Ko baya, hunduko wowlata, wallahi billahi tallahi, ko ɲalli kon hannde ko baya. Ko baya marché. Ɗon anndi ko Mori Konde fewndo ɗoo ni woni ka Habitat. Awa ɓe arno ɗon, peppingol jamaa on, hetta marché on. Awa ɓe arno liɓugol ɗon cuuɗi. No ɓe ardi non, wanaa no labira few. Kawtal ɓe men ɓe Kobaya, jeyaaɓe Kobaya, e nder commune Sonfoniya on ka ko Lambanji. E ko feƴƴi ɗon ko wanaa ka laba, hakkunde Alla. Awa men humpitike, ɓe raɗino ɗon suka. O dogiraano fii yo daɗu dey, suka on doguno fota fota. Ay o yalti e nder Kobaya ɗon, o naati ka lac Sonfoniya ko Fure Ƴawna. Hakkunde Alla Fure. Fure Ƴawna, mi holla on ɗo vidéo on, ɗum ko toɓɓere labande, nde andan ɗon hoore mon, hino laba. Si ɗum feƴƴi, enele ɗon anndi Senkun Kaba feƴƴi ni ka ɗum wanaa fenaande ko goonga. No hollirɗen non, buy hino noddude en wowla. Men inni haaju amen alaa e ɗum. Mo kala e ko yurmetee ɗum, mo kala kadi e ko yurmata ɗum. Senkun Kaba ko jeyanooɗo e ndu salndu wi'eteendu protocole Alpha Condé on. Ɓawto ka Senkun Kaba feƴƴini, fewndo ɗoo ni, kañum wi'umaami, kala wowlaynooɗo fii Mamadi Doumbouya, jeyaaɗo e RPG, ɗum fow no deƴƴi hok. Ko wonɓe wullude, hollita wano Senkun Kaba alaa, mon ami intime, mon frère, mon collègue, e ko ɗum tun wona luppeede ton. Haray non RPG Arc-en-Ciel suusude reedu mum. Hay gooto suusaali yaarugol ka palais Mohamed V hollita ton faatunde nde. Ele mi sikkuno, ko ko wonɗon kambude ɗo haray ɗon cekkini. Kono en ndaari en tawi RPG no wawa Tamba Dufa, ɓottere ɓen kullun kon fenanaali ma. Fewndo ɗoo ni, hooreeɓe RPG, mawɓe kañum Senkun Kaba, hino ɗaɓɓude contactji, no jeejira fii Mamadi Doumbouya no jaɓira, no Fure on artira Konakiri. E, mi nanno ɗo wi'a ɗo Senkun Kaba, il est français, il a la nationalité français. Ay ɓe wattina mo Tour Eiffel. En ndaari en tawi heɓugol nationalité sanzata innde, sanzata jeyeede, sanzata ka neɗɗo on jeyaa ɗon. Awa Senkun Kaba, ni no jeejeede haa daase, telen ka palais Mohamed V, fii yo Fure on artu Konakiri, o natte Kankan, wona ka o wattina. Haray ni ɗum ɗon kay no gerdeede ton, ɓe RPG Arc-en-Ciel no gerto, jeyaaɓe e nder mum no gerto. Awa, menen non men wallata Fure dey, ko wuurɓe ɓe men wolta fii mum. Mayɓe ɓen ndaare no gerde. Yimɓe ɓen no moni. Yimɓe ɓen no moni, parce que si ɓe yiɗa laba, ɗa watti conci labaaji, haray ɓe stressi. Menen non men loppaaka e ayɓe amen ɓe. Menen gaño ko yo ndaaran hoore mum no gerda. Toujours, e ɓi yimɓe no inna ɗo, e fii mboma. Ko non kadi woni winndude ko e waɗi si mi yahi mi ɗaɓɓitoyi. Kono non, tagaaɗo kadi, no woodi ko ndaaranta hoore ma, tawa an tigi ɗum ɗon goɗɗo fodda e mum. Onon on encourage e goɗɗo e bonki Guinéen. Si na ɗum hannde, si goɗɗo darni suudu, a ndaari a tawi ɗum ɗon ça va pas. Ce n'est pas, c'est-à-dire an tigi a yelanaaki ɗum ɗon hoore ma. Ɗa anndi ko mbuuɗi woni bonde e ɗum. He? Annda yeli darnugol siga ndu suudu ndu yi'uɗaa ɗon. He? Ɗa yeli ɗum. Anndi yimɓe ɓen, ɓe yiɗaa goonga. C'est-à-dire, y a des gens, c'est-à-dire, hay ɓe yii hiɗa bona, haray ɓe weltani ma. An ɗa waawi encouragude suudu darneteendu ndu watta hay 5 ans. An tigi a yinani ɗum ɗon hoore ma. An ɗa waawi darnande ɗum neene ma. Ɗa waawi darnande ɗum ben ma. Ɗum ko naadi ɗon tun waɗanay mo villa labaaɗo. Fiyo non haalanta mo ɗum. Onon wallay goɗɗo encourage on mo e fenaande. Min si mi waɗi vidéo, min sa yehi a ndaari a tawa y a des principes dans les vidéos. Voilà. Min na mi naafigiru ko moy. C'est pas comme vous. Onon on yi'ay goɗɗo no waɗa piiji, ndaaron tawa wanaa no labira, wanaa no fotiri, hara ɗon encourage on tigi ɗon. Hino, tu as bien fait. Awa hay darna siga ɗum ɗon an. Hay waɗana hoore ma siga ɗum. Hein? Mais les gens sont comment? Hannde ingénieur ɓe bâtiment no wawi wa buttu kanu e o aduna. Ingénieur de bâtiment no wawi wa buttu kanu. Kala ka yaaruɗa, a tawa ingénieur de bâtiment no woodi. Kono yahugol ƴetta mbuuɗi, ɗaɓɓana hoore mum maçon, hara kaydiri ala, wi'a no faala deux chambres salon, ma no faala étage, hara ala ɗum ka humi. Si ɗum woni kadi on e hoore goɗɗo. Si goɗɗo maayi ɗon, wi'onno ko problème maçon. Donc, taw wattu hoore mo yimɓe ɓe jannga. Tawi goɗɗo no investissa mbuuɗi mum e ka bonata, wallon on tigi ɗum. Kene min ko mi ittoto ɗon mone. Min hay suudu sino kaani mi loosata. Min o mo yi'uɗaa ɗo. Min si suudu geraaki, mi natta e mum. Hay si tawi non ko lanɗo won nder ton, mi watta ɗin piiji. Kono onon taw ko ati kon, on wallata goɗɗo ko moƴƴi. Guinéen, a yaha yangoɗaa ka jananiri, adda jonnaaɓe sokko, ƴantaaɓe ɓe soke. Meɗen anndiri on ɗum. Kono toujours onon, yimɓe ɓen anndino jikku mon ngu, surtout femporɓe Conakry. Tout le monde connaît votre stratégie. Donc, yaltee ɗum, yaltee ɗum. Yaay nomo no na golle labaade no. Mi holliray. Mi holliray ɗo yo. Regardez, accee lan noddugol, s'il vous plaît. Je vous rappelle, na faala ɗo arta ƴetta parole ka an ɗo goy. Ka live an Facebook ɗo, ce n'est pas permis à tout le monde. Si mi ƴetti parole, mi jonni yimɓe saa'i nde mi faala. Welti ɗo, o fewndo ni supporter Real Madrid fof no fesa. O Barça no, woɓɓe no addani lan ɗo, o Barça no beppini ɓe 5 buts à 0. Ɗum, ce n'est rien. Barça e Real e opposition Guinée, Syli National, min mi ndaarta ɗum. Parce que hannde kadi, piiji ɗin change, stratégie ji ɗin, c'est pas comme habitude, c'est pas comme avant. Tout est changé. Yimɓe ɓe, bon, revenons à l'actualité de notre pays, ko fewndi kon ka leydi men, ko tawata hino ñallude, hino hiirude. Bon, mi holla on taw ko feƴƴi kon ko baya. Ndaaron ko yurmi, ko satti, ko aanini, ko tawata fewndo ɗo ni, ko non ko baya ñalliri. Attendez, je vais vous activer ça, vous allez voir. Yurmi ha, wallahi o ukkike kallaku ko fure ƴawna. Hoolane o autorité, ɗum rewa soso, ma fulɓe. Si mayde ari, fo ma yaygoy. Rewa soso, rewa fulɓe. Hannde ka marché Kobaya, wana pullo Fuuta maayi ka lakkuɗon de. Wallahi billahi talla. On anndi mi haalani on. Ko pullo Fuuta tun memante la Guinée, jam waalo tallo. Ay kamɓe ɓe waɗi, si jawdi boni fuy bona, si goɗɗo waraama fuy bona. Donc, hannde ko pullo Fuuta tun sunnante, jam waalo tallo. Ɗum non na défaut autorité, ko défaut jooma mum. Parce que no laaɓi poy, sa heɓi suudu hiwundu, sa heɓi ɓiɗɗo hiwumo, sa heɓi piiji buy, franchement, ndaaru no en salira haa moƴƴa. Kono pullo Fuuta heɓay mbuuɗi, hiwata, heɓa magasin, hiwata, heɓa jama on, hiwata, heɓa laamu, hiwata, heɓa pouvoir, heɓa, hiwata. Jooni non soosoojo gooto kanko. Sabu si ɓe memaniima ko ɓuri e fanɗude, wallay waru hoore waɗay. Pourtant, la Guinée ɗo, ko fulɓe Fuuta ɓen ɓura bonnaneede, kono gooto yottotaako. Hay personne yottotaako. Hay e gooto jaɓataa naneede ko wonaa ko wowleede ko welata on. Ko en bonnanaama, en waranaama, ɗum ɗo fof ko ko sanjata. Si goɗɗo bonnanaama, o ndaari o tawi ko kanko bonnanaa, haray ɗum ko haaju maa sa yottaaki. Fii honɗum? En neeɓii haalude e duuɓi feƴƴuɗi ɗin. Ɓee no sikkude, marɓe haray ko njaatigiiɓe men, ɗum ko fenaande. Hannde a yi'ay marɗo ɗo, mo maraano waree, o yaha uddita magasin makko on. On ɗon si kidnappaama, ko no ɗum wonirta? Toɓɓere ɓurnde yurmude, mi holla on ɗo yummiraawo ko heɓi. Yo Allah dandu en siga ɗi piiji ɗo ko ɓuri ɓattaade. Wallay billay tallay. Ayna yimɓe ɓen alaa mbuuɗi, haa problème men mino. Fewndo ɗo ni, yummiraawo, yeeyoowo conci, soodoowo marchandise, iwoowo Conakry, ya Sénégal. Kono woɓɓe goo kañum kadi, no yurmi haa, no yurmi fota fota, no yurmi haa yurmi, yurmi haa yurmiti. Kono piiji goo si en wii yurmataa en, yimɓe ɓen inna hiɗen criminel, enen en kelɗa. Harale, ko goonga wii wowlan. Hannde ko honno goɗɗo ƴettirta 300 millions francs Guinée, valeur de 30 000 euros, piya ɗum e saaku, ƴawa e taxiwal, wi'a no iwde e pays, yaha e pays? Kono no yiiruɗon ɗo, musiɓɓe am ɓe landaarude. Est-ce que ça c'est normal? Ko honno goɗɗo ƴettirta 300 millions francs Guinée, woni ko CFA ba, woni ko dollar ba, woni ko euro ba, woni no ɗi woniri wo, ƴetta ɗin, waɗa e porte, wi'a annda yaade voyage soodoygol marchandise. Ɗum yiɗangol hoore mum no moƴƴi. Sa ƴettuno avion, a arayno haa hewta Sénégal ɗo, goɗɗo jaɓataa ɗi. Kono yimɓe ɓen, min mi anndaa no Guinée en wa'i. Heɓa mbuuɗi, ñaama ko metti. Heɓa mbuuɗi, waaloo ka tuuni. Heɓa mbuuɗi, inna alaa. Ɗum no kelɗi. On accay mo kala heɓa ka marɗon ɗon. Onon sago mon ko onon tun na yon sendode. Onon ɗon hulɓini e. Onon ɗon hulɓini. Kon defi mo rondagol ɗi mbuuɗi. Iwa Conakry. Yaa ina no fokkiti Sénégal. Menen infoji ɗi fof meɗen mari. Jooni fof men balansay. Tout le monde va savoir la vérité, la sincérité dans notre pays. Infoji suuɗiiɗi ɗi. Menen men ara men waɗɗitana on ɗum. Ni, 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 kala tanƴinaaɗo no mari mbuuɗi Conakry. Sa yalti wallay ɓe nangete. Ɓe nangete nette rewa nene ma ben ma, abbe mi holla on vidéo on. Yummiraawo way wa feetuɗo o disonti. O disonti hakkille ɗen sotti. So yii ko woni kon gerde, on taway no yurmi. Ɓe jogorii mo juuɗe ɗiɗi, ɓe tawi gasata. Awa, hino yurmi no satti, wallahi ka mi ndaari. Mi tawi ça fait pitié. Kono le ɗin ɗon mbuuɗi yahi, ɗi yahi few. Regardez vous-même, regardez. Ndaaree yummiraawo. Regarde. Hey, yummira. Wal, tapotez, s'il vous plaît. Mi hollay on, parce que min ko mi renseigné kon ko feƴƴata ko. Yummira on hakkille ɗen sotti. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapotez, s'il vous plaît. Hakkunde Allah, hino yurmi, hino kirɗi. Parce que min ɗum ɗo no ŋalɗinimmi hakkunde e Allah. An ko honno ƴettirta bajji? Ay ɗum ɗo fow ko fii ta ɓe yoɓan ɗi transfert. Ɗum ɗo fow ko fii ta ɗi ɗuyto. 300 millions francs guinéens. Valeur ɗum woni ko o wi'i ɗo. Yummira on ka mbuɗɗi yawno, hakkille ɗen sotti, ɓe jeejii mo haa ɓe ronki. Alaa ko geraaka. Wowlaama haa ronkaama. E jooni non ko honɗum ɓuri yurmude? Wo ko yo Mamadi Dumbuya wallu ɓe, ɓe hetta ɗi. Mamadi! Anndi Guinée fof faamaali plan Mamadi on goy. Wallahi billahi. E menen men hendinoke ɗum neeɓi, kono meɗen mari. Menen men wolta ko waɗa goy. Menen ɗo, ni kala wedditiiɗo e hoore mum, Konakiri. Kala jooɗiiɗo welsindi e hoore mum. Jooni na fii politique wona de, ko kala marɗo daɗata, ɗum lanni Konakiri. On haalanaama ɗum. Refondation wona. Kala hendaaɗo ɓe duufay. Marɗo mbuuɗi ba, mari cuuɗi ba. Kala ko marɗa, sa kipiraali no aynirana hoore ma. Wallahi billahi, weetay bimbi tawa jogaaki. Weetay bimbi tawa ça est pas avec toi. Voilà, regardez, regardez, accee lan noddugol, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Regardez. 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 Yummira on feeti. على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ngakere muslime e wongoni barama gabu. Mutannu Guinée de nan fa na 6 heures watti e Firgiya bi Koya. Firgiya Koya, onon tigi on nani, Firgiya Koya. 6 heures du matin. E La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An ko honno ƴettirta 300 millions? Saare nde anndanɗaa hoore ma, sécurité alaa, jam alaa. Ñande o ñande yimɓe no sibla, no jatta. Kono hari, ko Fulɓe Fuuta tun wona duufaneede. Mi wi'i on Fulɓe jooɗee heɗon, ndaaron ko feƴƴata kon Konakiri. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awa Konakiri gileeri, ɓottere ɓen kollon ko naafigi sintiray. Konakiri ka fewndaa ɗoo ni, ni, ni. Wallahi, billahi, tallahi. Cette fois-ci là, ça va être compliqué, plus compliqué. On faami ne? Vous comprenez? Ça va être très dur. Ɗon anndi ɗum ɗoo fof hari ko Fulɓe ɓen watte. Ɗum ɗoo fof hari ko Fulɓe ɓen tun duufante, jattane. Kono jooni, rewa Sosoba, rewa Maninka, ɓee ɗoo ɓe alaa leñol. Ɓee ɗoo ɓe alaa leñol, ɓe alaa programme yimɓe, ɓe alaa sintere yurmeende. Donc, Koya kan na e la Guinée woni ne. C'est-à-dire, no woodi Guinée, mais ɓe anndaa e Guinée ko quartier ji ɗi, ɓe anndaa préfecture, ɓe anndaa sous-préfecture. C'est bizarre ça. Tagaaɗo e woni e leydi, tawata o anndaa préfecture e sous-préfecture. O senndindiraa préfecture e sous-préfecture. Ɗum no hulɓini, Koya ko yonte jeyaa na e la Guinée. Ehe, awa ndaare ɗo, regardez. C'est-à-dire, yummiraawo on feeti. He, Pullo Fuuta no muññii goy. Wallahi si ko Pullo Fuuta jaɓananoo ɗum ɗo, haray no deƴƴi hok. Haray no berɗe yaafaaɗe, wolta, deƴƴa hok, waawa berɗe yaafaaɗe. Inna e muññoɗen ko mbuuɗi ni. Alaa problème, Allah adday. Ɗum ɗo ko Allah addi ɓe naɓi. Min ni on memminoto. On memminoto. Si jawle mon ɗe memaama, on memminoto. Vous devez faire des mouvements. Ça doit pas être calme. Voilà, ça doit pas être calme. Walla yimɓe ɓen hakkaaɓe no hakkunde men no ɓe pottora ga. Faamine? Ça doit pas être calme. Ta goɗɗo memu kun maakun. Jooɗoɗaa wi'a ko Allah muuyi. Ta goɗɗo memu kun maakun. He? Yanguɗaa duuɓi duuɓi. Goɗɗo darna suudu, goɗɗo ara liɓa ndu. Wi'a non, c'est la volonté de Dieu. Wallahi, ko Allah muuyi. Ko Pullo Fuuta tun yiira ɗum. Pullo Fuuta tun laamu mum jaɓete wi'a ko Allah muuyi. Ko Pullo Fuuta tun sokete wi'a ko Allah muuyi. Allah tagaaɗo hay gooto tagi prison wi ka soketeeɗo. Hay gooto ɗum winndaaka yeeso mum. Ɗaɓɓa jawdi haa heɓa, goɗɗo jaɓa ɗum, waalo, jam waalo, tallo. Eh? Non, awa ndaare o sosojo ɗo, kanko o feeti. Feeti fen. Ini ni daro darnata. Hey. Regardez, hey. Firgiyadi Koya. Bande fago meɗen Efa. Accu mi itte ɗo, an tigi, tu vas quitter sur ma page. Voilà. Efa Sak Bayira, mere a kobiri so Bayira, anu siga pe Sénégal. Efa Sak Bayira, nana ro dawo iki, a fala a yete kam fo kamane. Donc, wo mani barma ga wo kino a ki bayira, wallahi. Afali kobiri na an fara be mara, kede na kobiri tawara. Wallahi, ga kere musidɓe, gita magabu. Ɓe ɓe jogiti mo, acce mo ya. Ko sonnaajo woni ko hawrondirɗen e muɗum ɗo, woni Firgiyaadi, men ngari men fotti e nokkuure nden, imo jippi fii passager ɓe e ɗaw, ko ɗo woɓɓe ari wippi saaku makko. Jooni non ko nder saaku makko, valeur de 300 et quelques millions, no nder saaku makko. Jooni non mbuuɗi ɗin kadi hinaa kanko jeyi, e ko neɗɗo jonniraaɗo mbuuɗi, wallah. Ɗum ɗo no yurmi, no satti, no muusi, wallah. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, on Yalla newnan mo, o waawa heɓude goɗɗum o yara. Wallahi, ay, kamɓe ɓe ɗo fof wondidi. Ɓe ari Koya, ɓe yaade déclaration. Awa, laaɓanii on ka hay ko e pular wowla. Mais ato ɗum ɗo taw, ko honno goɗɗo waawata ƴettirde 300 millions francs Guinée, waɗa e saaku? Ina no yaade safaari. 300 millions. Ɓuri de, ɓe wi plus. Ko honno goɗɗo watta ƴettirde ɗin mbuuɗi ɗo, waɗa ɗi e saaku? Ina no yaade safaari. Sayni Guinéen ɓe ɓen no ton ɓe fina. Voilà, ɗum ɗo taw no tawa yangal pinal. Faami? Voilà, ino ɗo yimɓe buy a commenta ɗo ko concernant ma tun ti e mite. C'est fini. Imi ɗo paaka e mo e. Arɗo ɗo woli tay ko concernant ɗum o ti e mite, tu vas partir. Très clair. Menen ɗo paga e ala hannde kadi. Kala arɗo ɗo tay no kañum ko concerne ɗum ko na ɗum addi ɗum ɗo. Tu es muté, tu vas partir. Y a même pas un dé dans ça. Parce que min mi sokka juuɗe, min ko l'heure voulue mi arta mi waɗa live an on, si ɗa faala ndaara ma yaha. Kono sa ari ɗo a windi ko concernant live an on, tawi concernant info an on, tu es banni de ma page. Clair. Parce que no woodi yimɓe, mi dari mi tawi buye mon ko naafiki. Escrocji huɗaaɗi, yimɓe ɓe jokka haaju mum, n'est-ce pas? Min non si neɗɗo tagaama tawi tu as une complexe, c'est-à-dire pinal ngal alaa, hein, n'est-ce pas? Expérience zéro. Tu seras banni de notre page, tu vas quitter directement. Ɓay no woodi yimɓe, a yiyay ɓe ara ɓe monani ma, même si tu es beau, même si tu es bien habillé là, ils sont fâchés. Donc, revenons sur le cas de Kobaya. He, o ñalli kon Kobaya no yurmi. Wallahi billahi tallahi, mi holla on taw ko ɓe ari ɓe liɓi kon. Vous allez voir ça, taw on hino yurmi vrai. Ko ɓe liɓi kon Kobaya hannde. Pullo Fuuta kay bonnanaama ɗo. Min ni on, on tertoto soodugol terenji. Je vous avais toujours dit ça. Pullo Fuuta ɓe sendete sooda Darna Konakiri ɗo. Ɓe senday Pullo Fuuta e soodugol teren Darna. Parce que fii on ɗum, no woodi ko on anndaa. Ay ɓe Fulɓe Fuuta wonɓe wuggaade fii soodugol terenji Konakiri. Billahi wallahi tallahi. Marengol konngol maandito ɗon. Waɗon ka avenir. L'avenir nous dira. Min ni ɓe senday Pullo Fuuta e sooda Darna. Soodugol ka marchéji en bien placé en. Min mi haalanii non ɗum neeɓi ko woni. Mi répétanay on tun. Pourquoi je vous mets alerte? So ndaari taw, cuuɗi Fulɓe liɓaaɗi ɗin, itti Alpha Condé hatta Mamadi Doumbouya, sa landike ɓe ɗo, gooto waataama ɗi kontande. Hay yawɗa ka habitat. Innuɗa yo ɓe janngani. Cuuɗi liɓaaɗi ɗi, c'est-à-dire les maisons enregistrées dans notre pays là. Tata ko Pullo jeyi ko liɓaa ko goɗɗo waata kontude. Ɗo woni kan hoolaaki. Min ni ma Konakiri. Konakiri. Pullo Fuuta accay soodugol terrain Darna. N'est-ce pas? Nanda non ɗum sino henani on. Mare mante ɗon. Fii on ɗum taw. Telen ka habitat. Ɗon anndi fewndo ni ko Mori Konde adda ɗon. Ko on ɗum taw woni ko ɓe décidi. Ɗum ko loi tawaaɗo e refondation lorrugol jamaa on. Ɓeyni taw kala jooma suudu ko ma aristro buyendike kaydiiji ɗi. Ɓe ardan non e nden toɓɓere wo ko fii courant. Ɓeyni taw suudu kala hino duwa ko wi'etee kon heɓugol compteur électrique, n'est-ce pas? Compteur numérique, hara ko tactile. Jooni non ɗin planji ɗon onon on anndaa taw ko fii honɗum. Jooni non sa addii kaydiiji suudu maa ndu, Tawi ko wiyetee kon titre foncier alaa e mum. Onon le buye mon no anndi alaa, kono jaraade e woola. En alaa taƴinde deedi maɓɓe ɗin, ayi ɓe wuli reedu. Min ni ma sa darni suudu, a alaa kaydi, Konakiri ittay kumpa e ɗum. Min taw wullu en de. Min wanaa min waɗi ɗum de. Min ko mi aroowo jonna ko anndi e ko humpiti, laaɓana on poy. Buy no ɗoo no darne terenji bappa mum. Haray teren on alaa innde maɓɓe. Min ni on ko watta haa piiron kon no arde. Jooɗe heɗo ɗon. Pullo Fuuta ko tuma sutaniɗaa ko jeyi kon o anndi ko soobee wonɗaa o so memmina gere. Accee seeɗa. Aray piireede Lagine ara na fii politique goy. Parce que so on sikki ɗon daɗi, haray hino yurmi. D'ailleurs, ɓe arino taw ɓe holli on ka darnuɗon ɗo fof wanaa ka darnetee. So on wowli ɓe inna taw, alaa tawo leydi ndi tawata ko peuple on jeyi, wo ko état on jeyata leyɗe ɗe, wanaa peuple on. Donc ɗum ɗon ɓe haalani on. Bon, revenons ko feƴƴi kon tawo Kobaya. Vous allez voir taw no yurmi. Hino satti. Moƴƴa, moƴƴa, yimɓe ɓen tampinaama ton hannde moƴƴa. Ka marché Kobaya, e ko mi yii ɗon kon. Ko mi yii no feƴƴi ɗon kon. Mi yelaaki ɗum yo feƴƴu hay nokku, hay nokku gootum. Parce que kala yi'uɗo taway no maapini, hino yurmini, kono alaa ka waawaa ɗo waawi. Ay ɗum ɗoo fop, mi wanno on alerte e mum. Mi anndini on, wanaa ko gasata. Kono ay on jaɓaano faamude on saa'i ɗon. E ɗo on faamay jooni. E iyon ɗo, buy e mon no anndi ko terenji mum liɓaa telen Kobaya ɗon. Voilà, mi holla on hino. Ndaare. O yii. Regardez. O yii ko ɓe liɓi kon. Voyez-vous bien? Hino. Regardez. Hino. Abbo, oɗo kadi abbo bloqué mo direct. Ah. Attends. Vous voyez? So ƴetti non hannde 50% marchéji ɗi jeyaaɗi ɗi Lagine. Woni magasin, woni janum ma tosukun. Ka marchéji ɗi won to fop. Hiɗen anndi on ɓe ɓurata darnude fii luwingol ka. Hein? Jooni non ɓen ɗon no jooɗii croise bras. Croise bras. Voilà. Voilà. Oɗo kadi ko yaho yo ko pasan ɗo direct. Très bien. Bon, ɓen ɗon ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko sooduɓe terenji ari darni fii marugol. Inna no habbi intérêt. Habitat on non, kamɓe ɓe tefa ko kaari jeyi, maanaa kaari. Maintenant, revenons à nos très longue histoire. On annday hakke moƴƴa. Fewndo Alhaji Usmani Fatako sunnana Kindiya. So ndaari on vidéo e tan. So windi pay ko sare même date, même programme. Mino non on sikki ko Alhaji Usmani Fatako bonnana. Wanaa kamɓe de. No woodi ko visa. Ay marché maɓɓe on Kindiya jattaama. Alpha Condé soki. Ari bonni. Commerçant ɓe ɓen fop jooɗino. Gooto wowlaani. Fanki pot. Accide Alhaji Usmani Fatako e autorité on. Hara na fewndo ɓe soki magasin ji maɓɓe ɗin Matangoy. Ko fewndo ɓe bloki marché maɓɓe on Kindiya. Tawi ko bail de l'État depuis temps Lansana Conté woni ko ɓe jogiti. Dans cette stratégie, jama commerçant Lagine fop no anndi ɗon ko tooñe, ko njaggu, fenaande. Faamine, jama on ndaari tawi, c'est pas la peine. Ɓe jatti. Yimɓe ɓe fof jooɗi, commerçant on fof jooɗi, acci ɗon. Hannde non, o yii ko woni ko feƴƴude Kobaya. E nder non ko feƴƴi kon Kobaya, ko o suka mo anndanɗaa hoore ma, maayi ka lak. Ayo maayi ka lak ton, police on acci mo ton, foppo acci mo ton. Ko sukaaɓe jeyaa ɓen ka quartier ɗon, ari fubbi, ukki ka lak ton, ɗaɓɓitoyi fure on. Je vais vous montrer ça, vous allez voir. Pulo Fuuta no sikkude no joji. On annday. On annday ko woni kon arde. Ɗum na fii politique ni, ɗum no hecci on. Ndaare suka on. Regardez. Wallahi grand. Oui, regardez. Oui, ka lak Kobaya. Eh, on non, Sonfonia. Regardez. Ndaare ɓe ƴawni e jooni fure on. O yii. Enfin, comme vous le voyez, c'est le corps de Mohamed Bangoura qui est repêché des eaux. Déjà, ko inneteeɗo Mohamed Bangoura. Kono o ɗo woniri ko maayiri. Kono waɗi tawa o ukki ka lac ɗo. Ko ɗum anndirton, mi haalani on. Si Fulɓe Fuuta ɓen jooɗike heƴii ka mum, tawi activité acci e ndi leydi. Wallay billay tallay ne, on yay soulèvement populaire mo neeɓa. Si Pullo Fuuta faami stratégie wonɗo Lagine. Si Pullo Fuuta anndi état Lagine on ko e hoore makko wuuri. O heɓi on expérience. Na enen wiyata Dumbuya yahay. Ko ɓen yettaaɓe Bangoura, ɓen ɓattiiɓe mo Kaloum ɗon, ko ɓen ɗon waawata mo raɗaade. Fii on waɗi si mi haalani on ɗum ɗo. Hannde si on inni opérateur économique, addooɓe piiji fof ka port, ko yimɓe men, ɓe annduɗen ɓurɓe ɓen. Mais enfin, cette image que je vous montre là, ko hannde ko Kobaya ɗum feƴƴi. Sabu policier ɓen no ari liɓugol ka marché ɗon, ɓe ardi e wonɓe ka habitat, ɓee ɗoo sukaaɓe ɓe résisti. Gendarme on e police on jokki o suka ɗo wi'eteeɗo Bangoura. O dogi, o yahi ka weendu. O naati ka nder ndiyam fii fubbagol lumbitoya, ka o ukkinoo ɗon, paɗal makko yi'aaka, dolokke makko yi'aaka, hay gooto yi'aali mo. Jooni non o maayi nder ton, ka nder ndiyam. O yi'i ko sukaaɓe ɓen woni ko ari ƴawni mo. Oɗo ko Bangoura yetta, mi hollan vidéo haa o lanna ndaaron. Tapotez, s'il vous plaît. Voilà, regardez. Du lac de Sonfonia. Regardez, ka lac Sonfonia, hino. Wallahi, grand. Regardez. No yurmi. Enfin, comme vous le voyez, c'est le corps de Mohamed Bangoura qui est repêché des eaux du lac de Sonfonia. Yurmi. Vous excusez pour les images. Vous excusez pour les images. C'est lui, le jeune Mohamed Bangoura, et que les intimes appellent la Conco, qui est repêché des eaux du lac de Sonfonia. O maayi. Un jeune qui a été pourchassé par les gendarmes dans la matinée de ce Pourchassé. On anndi, ɓe haɓɓitoto ɓe démentisay. Démentisay preuve. Ɗum no démentiso. Hein? Acci mi tawa ɗo. No waɗɗo yimɓe waɗɓe faux compte ji. Mi haalani on, tous les personnes qui nous regardent avec des faux comptes, on vous nique. Parce que min, déjà min si la marno feere. No wonno yimɓe ara. Kono mi watta e waɗugol ɗi live ji, kono mi wata wonde. Sina ɗum ko ɗum mi waɗay. No woodi yimɓe ɓe mérita ndaarugol lan hay seconde gooto. Hara ko minute gooto ɓe mérita ndaarugol lan. Parce que ils n'ont pas la qualité. Ils n'ont pas la qualité de me suivre. Min mi yiɗaa neɗɗo hypocrite jo quoi. Min mi yiɗaa neɗɗo fenoowo, c'est-à-dire yi'a goonga bambana fenaande. Moi, je n'aime pas ça. Min mi yiɗaa neɗɗo lâche, c'est-à-dire lassitude. Wano woodi yimɓe, hiɓe anndani hoore maɓɓe. Si ɓe ndaara lan hara, ils se sentent pas à l'aise. Mais toute funk, ils se comportent comme des animaux. Ɓe yi'a huunde, hara ɓe anndi ko goonga, mais comme ça les arrange pas, ils disent non, voilà, il faut qu'on laisse tomber. Mi laisse pas tomber de. Ce n'est pas, c'est-à-dire, ce qui vous concerne ne me concerne pas. Ne me associez pas avec vos malfrats là. Tawa ƴettu affaire ji mon ɗin. Tawa ko ɗum arrange ton. Min na mi communicant jo CNRD. Na mi communicant jo kay parti politique. Min ko mi blogueur influenceur indépendant. Comme je le dis toujours, gooto mi ñaamana. Kala ka mi yi'i goonga mi memana. Sokka juuɗe ɗum. Faamine? Min mi alaa e compte hay gooto e. Alaa. Donc, retenez-vous, ko woni kon feƴƴude hannde ko baya no yurmi. Tawde, oɗo ko Bangoura yetta. Wallen ɓe ɓe potto, wallen ɓe ɓe potto, ɓe yimɓe ɓe groupe uji, groupe uji. Lagine no wayi wa pays sere. Hakkunde Allah, Lagine, c'est-à-dire pays on ko pays clan. Pays groupe uji, groupe uji quoi. Faamine, anndi leydi non si woni sere, haray no hulɓini. On anndi hino ton sere opposition, hino ton sere mouvement de présidence. C'est-à-dire leydi ndin ko pays sereji, sereji, sereji. Mo kala non no haɓɓiti, mo kala e sere mum. Min non mi tawaaka e sere hay gooto. Faamine? Donc, min si leydi woni ko pays ji sere sere, a yiyay wallinooɓe nat, min taw naada e ɗum. Vous comprenez? Laissez tomber les gars. On va s'en aller dans les vraies infos de notre pays. Regardez suka on, ndaare. Dimanche, on appelle la Conco. Oyi ɓe ƴawnde mo, regardez. Les images. Vous allez nous excuser pour les images. C'est Ah, an on déjà là, la faalano ma bloquude neeɓi. Ko taw mi miitama, tu n'as plus droit à commenter sur ma page. Tu es bloqué, tu es suspendu. Parce que tu n'es qu'une menteuse, toi. Ka neɗɗo fenooru. Déjà, tu es suspendu de 15 minutes. Tu as compris ɗon pointata innde ma nde. Kono mi ndaari mi tawi an ka naafigiiru, ka eskorooru number one, ka fenoowo. C'est-à-dire, miɗo buy no fena penaale, mi wutike on. Mi wutike on déjà, ɗo mi suspendii ma hannde kay ka page an ɗo ta comment, sago an ko welaynoo lan. Hara a artataa ka page an ɗo aduna. Ndaaru no yaw julɗa toroɗa Allah, Allah yo mi mettite. Parce que min a mettitii lan. Faalaaka ma yi'ude ka page an ɗo no fije, faalaaka ma yi'ude ɗo no fese. Nda, ma ɗaɓɓu compte goo mo ndaarira, parce que a welaa lan, min mi yiɗaa jiidiraare fenoore. E piɗa feni, e piɗa feni. Mi yi'o no fena, no commenta, no fena. E, non, min mi wutike ma. Mi wutike ma de. Si mi yi'tii ma ka page an ɗo, maintenant tu seras suspendu. Ɗa waawi lan ndaarde. Kono ta commentu ka page an de. Si tawi ɗa luttiri batte sansu luttay kun ɗo. Mi ala na, ken ɗon sikuɗo min ko fii mon joɗɗini lan ɗo. Non, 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 non. Min ko fii Lagine. Faamine? Mi yiɗaa neɗɗo fenoowo. Mi yiɗaa lâche. Mi yiɗaa neɗɗo mo alaa conviction. Mi yiɗaa neɗɗo bambanoowo fenaande. Je n'aime pas. Voilà. Donc, tu es suspendu. Donc, aujourd'hui, là, je ne parle pas ton nom. Mais si la deuxième fois, je te vois là, je vais prendre ta photo même, j'affiche directement. Mi na ko ni e ni e ni e ni e ni wawɗa. Bolonda ma fof humpito fii ma. Mi yiɗaa bandi. Yiɗaa neɗɗo naafiki. Skoro. Yiɗaa fenooru. Regardez. Que les intimes appellent la Conco, qui est repêché des eaux du lac de Sonfonia. Un jeune qui a été pourchassé par les gendarmes dans la matinée de ce dimanche, à l'occasion du déguerpissement du marché de Fulamadina, relevant de la commune de Sonfonia. C'est lui le corps, comme vous le voyez. Voilà. Mohamed Bangoura, appelé Conco. Bon, pour les images, vous allez nous excuser. Nous sommes obligés de le faire ainsi. Eh Allah. Voilà. Nous sommes là au quartier Fulamadina avec les jeunes qui ont lutté contre vents et marées pour retrouver le corps de Mohamed Bangoura alias Conco, qui a été chassé par les gendarmes à l'occasion du déguerpissement du marché de Sonfonia, donc de Fulamadina, relevant de la commune de Sonfonia, d'après les informations que nous avons reçues. Voilà. Are Allah. Nous sommes au quartier de Fulamadina. Voilà, c'est un des jeunes qui s'est battu corps et âme pour retrouver le corps de Mohamed Bangoura, alias Conco. Nous sommes à Fulamadina. C'est ça. Au quartier Fulamadina. Nous sommes au quartier Sonfonia. O igga, regardez, nani, no, regardez, regardez. Ɓe yahi ɓe ɗaɓɓitoyi fure on ka lac. Ɓe ƴawni fure on. Police on yii ɓe, hiɓe arde, hiɓe jogitii fure on. Ɓe felli ɓe ɗon kadi gaz lacrymogène. Regardez. No hulɓini. Ɗi leydi ɗo. Regardez. Yaaji. Regardez. Ala. Nane. Ya ilaha illallah. No. Mi wuli o pays. C'est-à-dire, ɓe yehi ɗaɓɓiti fure on ka nder ndiyam, ka lac, c'est-à-dire, no. Ndi leydi ɗo, kala marɗo feere yo yaltu nani. Billahi wallahi tallahi. Yiya neɗɗo no tambi fure. Fure mo wonɗa sabu waɗi. Parce que ko gendarme o woni ko raɗi suka on. O dogi o naati ka nder lac. Ɗum ɗo fof ko honɗum cause ɗum? Ɓe ari waɗugol ɗon déguerpissement. C'est-à-dire, liɓugol marché on, ɓee ɗo wi'i ɗum watta, ɓe liɓata ɗon, alaa ka ɓe yaha. C'est-à-dire, ko ɗum ɗo waɗi. Non, ndi leydi ɗo boni. Wallahi billahi. Ndi leydi ɗo, mo no faala, yo mooɓu kala ko wonani ɗum Lagine ndaara ka yaha. Sina ɗum kala ko waɗuma, tu peux pas accuser quelqu'un. Ma ɗum sa yi neɗɗo no jogiti fure o moyen, fure, fure. An kadi ka bano Adama, a wata ƴettude gaz lacrymogène feroɗa on. Ayo nani sukaaɓe ngonde ko koye ɓe yaw ka juulirde. Regardez. Na manifestation ni de. Na manifestation ni de. Ɗum kadi yo ngan ɗum ɗo na fii politique ni. Ko fii marché on Kobaya. Précisément dans la commune de Sonfonia. Ka lac Sonfonia suka on dogi naati. Haa hannde o nanaali yettaaɗo Bangura no wara ɗo fii manifestation de. Donc ce pays-là, on doit anndude hannde kadi problème o wanaa ka fulɓe ɓen tun woni, wanaa ka forestier ɓen tun. Donc ɗum ɗo na problème ethnique ni. Ko ɗum waɗi si min ni, mo kala yo heƴu ka mun ndaara ko arta kon. Ça va se savoir, parce que dans ce pays-là, fulɓe ɓen, yo on anndu enen en tampaali taw. Accee seeɗa. Laissez tomber, dans quelque temps, vous allez comprendre ce qui va passer. Regardez. Dari quartier. C'est bon, laisse le filmage comme ça. Pas me filmer, pardon. Regardez vous-même. Ici, toujours au quartier Fulamadina, comme je vous l'ai dit à l'entame, c'est le corps de Mohamed Bangoura alias Konko qui a été repêché des eaux. Ce matin, d'après les informations qu'on a reçues, il a été pourchassé par des gendarmes qui étaient là pour l'opération de déguerpissement du marché de Fulamadina. Et de 9 heures jusqu'à 15 heures passées, ils viennent enfin, les équipes qui étaient là, composées de jeunes du quartier, ont retrouvé, s'il faut dire, ont repêché le corps de Konko des eaux. Celui que vous venez de voir ici, au quartier Fulamadina. Voilà. Ils sont là. Nous venons maintenant à l'intérieur de la grande mosquée de Fulamadina. Yurmi quoi, wallahi. Yurmi vrai. Ici. On nani? Jente, wo ko finkaari ndin ɓe tappiri mo ka yeeso. Vidéoji ɗin, notificationji ɗin blokay. Fii honɗun? Parce que le nombre de likes sont petits. Enfin, ko fi nani, parce que tawaaɓe ɓen ƴettitto e moyen. Kono lorsque injustice on ari koye leñol gootol woni, d'ailleurs, min la weltani fulɓe faamuɓe message yan ɗin fof. Vous comprenez? Hannde Lagine ka fewndi ɗon. So yanki min ni on yo ndaaru quartierji Soso ɓen ka tawata tan Alpha Condé. Hari ɓe amude Fare Ñaahi. Fuɗɗori Koya, naɓi Lansanaya Barrage, naɓi Dabompa, Anta, naɓi ɗon haa Matoto, iwi Matoto, naɓi haa Yimbaya, Yimbaya, mi sitani on ɗon haa Koronti. Min ni on, ko wari kon no ñoƴƴi. Mamadi Doumbouya, na ene raɗoto mo goy. Je vous avais bel et bien dit que ko no o ardi non o yarata. Mais ce qui est plus important, c'est que nous devons retenir ko si Mamadi Doumbouya yahi, hara ko mo faalaɗen on arata. D'ailleurs, enen ko ɗum duwa wonde préparation meɗen on. C'est très simple. Kono yimɓe ɓen, ils devaient comprendre une chose. Bats-toi pour de vraies causes. Hannde so ndaari ɓuraaɓe ɓen wareede, j'ai déjà précisé. Kala ko feƴƴi e ngol leñol pullo e tan Alpha Condé, ɗum feƴƴay ka Soso ɓen, feƴƴa ka Forestier ɓen, feƴƴa ka Maninka ɓen. Retenez bien. Hannde so ndaari o match de tournoi feƴƴuɗo Zérékoré. Min ni on justice watta. Woɓɓe mon wii non, justice waɗay. Min ni justice watta. Hay 28 septembre waɗɗo ɗo on, hay après siwuɓe ɓe, hay kellanɓe ɓe, no anndi ko fenaande kellani ka. C'était mise en scène. C'était mise en scène. Yo on anndu pullo laamoto leydi ndin si gasa. Kono no woodi haa ni contestuɓe ɗum. Kono non min mi waawataa wiide ko pullo oo ɗoo dey. Kono non pullo laamoto leydi ndin. Kamɓe tigi ɓe anndi ɗum. Mais le moment que nous devons observer, enen sukaaɓe ɓen, ko en anndu ko pullo Fuuta duwa honkude Dumbuya. Wanaa maninkaajo, wanaa soosoojo. Onon, mi yi'i fulɓe goo no faalaa kellude ɗoo, wo fii yo Alpha Condé artu ka laamu. Miɗo waawi kellande ɗum. Miɗo waawi approuvude ɗum. Min sago an si Dumbuya iwa wanaa Alpha Condé artata de. Sago an ko pullo siɗɗo an hay si o anndaa lan, hara ko laamotoo ɗon. C'était notre objectif. C'était notre programme. C'était notre, c'est-à-dire, c'était notre option. Kono si tawi onon ko yon piiru tun fii yo lamɓe change, hara siɗɗo mo laamotaako, c'est pas normal. Hannde ɗum ɗoo no feƴƴude ka Soso ɓen ko baya. Ndaare, no yurmi ha. C'est déplorable. Tapotez parce que c'est que on anndi, il y a des mal intentionnés. On dit il y a des mal intentionnés en français. Je comprends pas. Vous savez, c'est pas facile de parler français. Amin. Amin, amin. Amin, amin. Amin. Allo, Ceerno en, yewtee men naane mi wonno ko men tawi on ka nder ndiyan hara ɗon ɗaɓɓutude o sagata ɗimmoojo mo no wi'ee Mohamed Lamine Bangoura. Woni ko yiltuɗon fure makko on, o yiltitanee en seeɗa e golle ɗe waɗɗon ɗen. Alhamdulillahi, ko men noddaama, men onno, men anndinaama ɗum ɓay ɗum soori ɓe raɗike mo haa ɓe okki ka nder ndiyan. Men anndaa mobile ko ɓe raɗori mo. Kono ɓe raɗike mo haa okki ka nder ndiyan, okki ka nder ndiyan ko ɗon ɓe yilti ɓaawo makko. O yahi haa fure makko ɗaɓɓitaama, yiyaaka, ɓe men noddaama, ɓe ni, men non wonɓe ɗo, men anndi caangol ngol déjà, si a taaka meɗen, wawɗa ndiyan o, meɗen men taw ko ndiyan. Donc, men taaka meɗen, men suɓondiri, men ukki ka ndiyan. Alhamdulillah, tawi ko ɗum ɓinngel amen, ɓiɗɗo amen, Allah kanko yiyata mo. On Amadou Wuri. Donc, kono, à un certain moment, moi, je me pose des questions. Mi woni leader de jeune, haa men naati ka bureaucratie. Est-ce qu'il faut continuer à être, oh non, comment dire, avec le bureau, avec l'État, commettre ces genres de crimes, ou bien il faut encore revenir avec les jeunes? Donc, maman, je connais ma réponse à moi, et je voudrais que justice soit faite. Donc, c'est tout ce que je demande, que justice soit faite pour le petit. Donc, si mi faami, on anndaa ko honɗum waɗi si ɓe jokkiri mo? Mi anndaa ko fi waɗi ɓe jokkiri mo. Mais quel que soit, ko ɓe jokkiri mo, ko ɓe jokkiri mo, ko ɓe jokkiri mo, ko ɓe jokkiri mo, ko ɓe jokkiri mo. Si woni hawti ka nder ndiyan, ɓe kata ɓe ƴawna mo, ɓe ƴawna mo nder ndiyan. Ɓay wonki ɗin alaa prix. Wonki ɗin alaa prix. Ko boni, ko boni. Si woni hawti ka nder ndiyan, ɓe ƴawna mo, ɓe ƴawna mo nder ndiyan. À un certain moment, ɓe ari ɓe bonni ka bureau de marché ɗo. Men observé, men fanki gude, on a respecté l'ordre de l'État. Men accepté. On pouvait soulever le jeune. Mais men kalmi jama, men kalmi jama on hewti ɗo. Kono ko men kalmu haa ɓe sikka fuy ɓe gaynata. Men fanko ɗum, ɓe gayna ɗum. Ɓe watta yila moƴƴa fiya ɗo tan ɗum. Croix Rouge on ɓe arno ɓe walliti on ka ko onon tun? Croix Rouge noddama ko menen tun. Donc, il paraît que Croix Rouge on ari, ɓe gara, ko mini non. Ɓe ari ɓe kono moment donné, na ɓe profita d'une situation pour avoir des médailles. Les médailles maɓɓe ils n'ont qu'à garder. On va essayer d'enterrer le jeune dignement. On attend la présence de sa famille pour qu'il reçoive tous les honneurs qu'il faut. Merci. Merci. Ok, ici c'est à l'intérieur de la grande mosquée de Fula Madina. Comme vous le constatez, ce sont les jeunes du quartier qui étaient réunis depuis le matin, en tout cas depuis 9 heures, d'après les informations qu'on a reçues, pour dépêcher le corps de Mohamed Konko Bangoura. Il est là, c'est le corps que vous voyez. Vous allez nous excuser pour les images. C'est ça, c'est le corps que vous voyez. C'est le corps de Mohamed Bangoura. Non, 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 non. C'est le corps de Mohamed Bangoura que vous voyez là. C'est lui, Mohamed Konko Bangoura, qui a été pourchassé ce matin par les gendarmes. Ko anndirta ndi leydi no hulɓini, c'est-à-dire ko hay fure jooni teddungal ala. Jooni yi'ugol fure no wayi wa yi'ugol jakatu e pays. C'est-à-dire fure e hoore mum taw teddinaaka e leydi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko non ina ndi leydi yaara e yeeso ma, ndi leydi no fokkitani ɓuttu ma développement. Bano ada, hari ɓaawo ɗo tawa yi'ugol fure ko problème. Haray ɗum no mara, c'est bien entretenu. Kono, jooni yi'ugol fure Conakry no wayi wa yi'ugol bareeru feetu ndu e laawol hakkunde Allah. C'est tellement grave. C'est tellement grave. Donc, justice soit faite. Ɗum enen en fulɓe ɓen, enen goɗɗo wolanta en fii goɗɗo waraaɗo ka. Donc, ɗum ɗo hewti ka soso ɓen, e no hulɓini. On anndi min ni on, ko woni kon arde Lagine, jooɗe habbo ɗon. Sabuna wallahi, ko ko woni traversude Lagine, ndu woni ndu wifude. Tout le monde va lire l'air là-dessus. Ɗum rewa pullo, rewa soso, rewa maninka. Min ko mi toroto marɓe ɓen fulɓe, sikkuɓe ɓen de hino mari. Ko ɓuri on ko moƴƴande, ndaare no pottitoron ndi leydi fewndo ɗo. Bien. Rappelez-vous que ɗum ɗo ko Kobaya feƴƴi hannde, fii liɓugol marché on Kobaya. Mi anndaa ko honɗum tigi tigi ɓe faalaa waɗde ton. No anndirɗon non, Madina ka yi'uɗon ɗon. Mi wolana on ɗo ko woni on anndaa taw. Madina, Conakry, précisément Madina. Mamadi Doumbouya, o négocie ko wi'etee ko waɗooɓe supermarché ji darnugol. Ko ɗum waɗi, honno waɗi si mi anndintinni on naane? Mi wi'i darnuɓe marché ji buy tappante woni liɓane. Goɗɗo alaa feere ɗum. Min mi wowlataa, ay miɗo anndi ko mi humpitaa kon fii mum. So ƴettii marché on Kaporo, o yi'i ɓe tappino ton, ɓe liɓi cuuroy koy, ɓe ni ko jidira bandi woni ɗon, fof no reeni. On faaminanii ɗon Mamadi Doumbouya ko moƴƴere, y a pas de souci, c'est pour le bien de l'État. Hannde ɓe aranii marché Kobaya on, ɓe yi'i ɗon kadi ko tappetee. Ɗum ɗon fof c'est dans les communes de Ratoma ou Lambandji ou Sonfonia. Ɓe aranoyay kadi marché Sonfonia on. Kono arten Madina ka buy woni finude dawa ɗon, ko honɗum woni ko ɗon préparana? Ñande kala ɓe wi'i on, Haray kala wonɗo Madina ko stop warugol ton. Haray ta juhine si tawi ɗa ndaarde paykun saare. Bimbiire weetay, nanon décret on ka RTG. Haray Madina ɗon, hiɓe faala waɗugol supermarchéji, ka tawata ko magasinji ka yimɓe arata visita. Wano honno? Je donne l'exemple. No reenirɗon ɗo ni, ka wi'etee ɗo, wano Kipeɗa. O yi'i ɗon nokku goo no udditaa ɗon kesun. Ka tawata no waɗa magasinji e longeji. Woɓɓe wi'i ko Bangladesh ɓe jeyi, woɓɓe wi'i ko Turquie en ɓe, kono en waata anndude ko hombo jeyi. N'est-ce pas? Enfin, Madina ɗon non jooni ɓe faala waɗugol, enfin, comme supermarchéji, wano, mi anndaa hombo mari ɗon, wano magasinji, hara e nder bâtiment on fof no mari magasinji, hara c'est bien ordonné. Wo ko ɗum ɓe faala waɗde ɗon. Ɗon anndi non fii waawugol waɗugol ɗum ɗon, ko maa ɓe lanca koye bafahoy fof, ɓe lanca kala ko ɓatti ɗon, c'est-à-dire ɓe bonnana yimɓe buy pour leurs intérêts personnels, pour donner les étrangers de force à travers l'économie du pays. Si ɗum feƴƴi, so ndaari hannde, wano ka dépôt carburant o wonno ɗa Kalum. Ɗon kadi mi haalanno bonnanaaɓe perdi. Woɓɓe wiilan, "Non, an ka criminel de min ni fotuno ɗon fof sumayno, parce que sunnanaaɓe perdi." Mi yiino on saa'i ɗon kadi, Guinéen no aserna contre vidéo an, hino wowla wo min ni yo Lagine fof sumu. Min ni, ok. Kono, hannde laaɓanii on kon ko mi wowlanaynoo on. Hannde ɓen ko honto fewndi? Hay on yejjitiino fii maɓɓe. On yejjitiino fii maɓɓe few, a nanta e Gineejo no wowla fii ɓen ka. O anndi vidéoji ɗin CNRD, iɓe desidi ɓe kala e pageji men ɗin. Ko ɗum waɗi si mi wii taw, buy yo yaw abono ka YouTube. O faami? Centre commercial ji, oui, ko ɗum Yaguba Ba. Ko ɗum waɗi vidéoji men ɗin ɗi blokay, parce que fiyon ɗum blokata ɗi. Mi haalana on taw, parce que min nane woɓɓe no commenta ɗo, mais menen, na hay ko darata men kon ɗo woni important. Ko après si vidéo on kupi, ko njelo ndaari mo ɓaawo, ko ɗum yahata ndaara. Si tawi non no woodi kadi blogueurjo beppaaɗo Lagine ni, waɗoowo visibilité ji ɗi pay ko saare watta ɗi, yon tigi affiche, parce que vidéoji ɗin no ɗo. C'est pas le nombre de personnes qui s'affichent ici qui est important. C'est après le live, ko ɗon anndata ko jelo suivi direct on. Moi, je ne vais même pas, je n'ai même pas besoin de savoir. Regardez. Moi, je vous montre parce que no windi. Regardez. Moi, je vous montre ici. Ils l'ont pas kay ɗum, hein. Moi, je vais montrer mes dernières lives, vous allez comprendre. Eh, ndaron, vous allez voir. Parce que on aurait quoi ton ndaron, donc peut-être vous ne comprenez pas les choses. Regardez. On fait un live, il y a 17 000 personnes déjà dedans. Regardez. Regardez les lives. Cette live d'hier. Regardez notre direct d'hier. Il y a 126 000 personnes. Moi, je ne parle même pas. Moi, je ne fais même pas de capture de vue sur ma page. C'est quelque chose de clair. Et non, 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 oui, ndara. Avant de détester quelqu'un, faut voir. Regarde, ça et là. Mais toutes mes vidéos sont visibles. Trop clair et propre. Kono maapi, parce que kono faalaa yo yimɓe ndaaru on, ma kono besoin ni information. Moi, je m'en fous de ça. Mais mes vidéos restent toujours meilleures. Parce que yimɓe ɓen ko goonga kan ndaarata, wanaa fena fenta. Ce qui bloque nos vidéos, c'est-à-dire, il y a des signalisations des DCI de la présidence que nous nous affichons même pas. Menen meɗen gerdude e maɓɓe, meɗen anndi ko nder ton kon. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, chacun, kala waawɗo, en cas, no waawi yahude abonner sur notre chaîne YouTube. C'est très important pour les gens qui nous suivent. Ceux qui sont intéressés. Ceux qui ne sont pas intéressés, c'est votre problème. Donc, on force personne d'aller voir les choses. Chers Guinéens, e nder ɗin super, e oɗo wonno wi supermarché ji, iɓe faala waɗde Madina ɗon. Ɗon kadi, wanaa fii men goy, ko fii ɓen commerçant ɓe ɗa, ɓen ɓe annduɗon Alhaji Kaari, Moodi Kaari, Alhaji Kaari e Kaari, ko fii ɓen wonɗen wolande ɗo. Ɓen kadi yo anndu hiɓe araneede, parce que ɓe daɗa. Ko ɗum kala jokkuɗo ɗo, mi wolanii on puutooji buy hino yahude ka Palais Mohammed V. Wi'a Mamadi Doumbouya ɗo, menen baaba, meɗen faalaa ɗum ɗo. Enen meɗen anndi, hay si men wolta. Kono kamɓe tigi ɓe anndi, quand on les pointe seulement, ko kamɓe tigi yaltata défendre. Ɓooyaano ɗo, O yi'ino mawɗo pullo goo no yalti no defanda. No wi'a no, wata paykoy koy wowlu fii mawɓe ɓen ka réseaux sociaux. Iye moƴƴa. Mawɓe ɓen koye tedde parce que ɓe anndi men hendike dossier ji maɓɓe ɗin. Awa ɗin supermarché ji wonɗi arde, ɓe installay ɗi. Min naalno Mamadi Doumbouya waɗay ɗi ma o watta. Kono non o kalay, no woni jasirde non laawi fewndo ɗo ni, Conakry ɓe yahi ɓe gudoroni. C'est comme ça que ça passe. Jooni non ko kamɓe fulɓe ɓen anndi. Si tawi ɓe defandoya e intérêt ji maɓɓe ɗin e si ɓe defandata. Fii ɗum non bonnoyaama kadi. Ɗum kadi warata pullo Fuuta. Ko menen tigi immoto darto wi'ata on maayan ɗum. Kala pullo Fuuta maayanɗo ɗo commerçant jo, ara a maayani naafiqiyaagal. Fii commerçant jo no bonnana? Aa, ɗum warata suka pullo dey. Si tawi o nani yewtere am min. Fii on ɗum, sukaaɓe fulɓe buy waraama ɗo. Ɗum haɗaali ɓe uddutude Madina ka. Si waɗi non, waɗi ma waɗaali, ay na tooñe. Haɗata wowlen goonga kan. Fii sukaaɓe fulɓe nangaama ɗo. Ɗum sokinaali ɓe Madina goy. Fii sukaaɓe fulɓe détruisaama ɗo, raɗaama, waɗaama piiji fop. Ɗum waɗaali, ɗum waɗaali, ɗum waɗaali ɓe meƴƴaaka kaso. Kono kamɓe ɗum haɗaali ɓe uddita Madina. N'est-ce pas? Alors, ko tortoɗen jama on, parce que ko woni kon arde, ko ɗum ɓuri e sattude. Toujours mi andintinnay on. Hannde opérateur économique buy goy wattani yila ɗi wonɗen ɗi feraade ɗin. Donc, si tawoyi aroyi e waɗude. Si tawoyi aroyi e waɗugol. Comprenez? Haray accide commerçant ɓe ɓen e laamu ngun nan. Wata on ukko de, parce que so on ukkoyke, on heɓoyay problème onon tigi. Wata on ukkoyo hannde, wata on ukkoyo janngo. Ko yo on accudu ɓe e maɓɓe, ɓe duufa ɓe ton haa ɓe régla. Parce que mi haalani on déjà, problème la Guinée on, ce n'est plus un problème politique. Ko ɗum waɗi min non à l'avenir, mo kala immoto defanda goonga kan. No mi hollirno on non ñande goo. Mi wi'i problème politique o wanaa fii Cellou Dalein. Cellou Dalein yaha accida pullo Fuuta e problème mum. Hannde ko ɗon fewndi ɗen. O yi'i ɓe mbaɓɓi Aliou Ba ka, ɓe naɓi mo kaso. Fulɓe Fuuta ɓe yejjiti mo. Hannde so ndaari e assemblée ji maɓɓe ɗin, kono ɓe mari ko ɓe woola ton. Kono ɓe mari ko ɓe woola. Parce que enen ko leader jo gooto jogotoɗen. Leadership on alaa ka hoore men. Si ɗum ɗon manki, a heɓataa leader jo. Pullo Fuuta, ɓe wi'i na manque de leader marɗe. Ko manque d'influence. Parce que leader jo no doit influence ude toute une communauté. Kala ka communauté on jeyra, haray mo influence mo e makko. Hara so wi'i kan, hara wana nokku gootu tun immete. Wano hankini mi jonno exemple, mi inni Aliou Ba ka wi'uno ɗon, Mamadi Doumbouya ɓura Dadis Camara, hari forestier ɓen fop. Ko on vidéo wonno jentagol. Ko ɗum wonno vérité on. Hari Aliou Ba o hendike expérience forestier ɓen. Hari forestier ɓe buy inni, a, ko ɗo woni ko wolde, ko ɗum woni goonga. Ko ɗum ɗon metti CNRD. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'i, Aliou Ba yenni Mamadi Doumbouya. Ele ko goonga, mais goonga kam ɓe yiɗaaka wowlude, ko ɓuri ɓe kon mettude, parce que ko ɗum ɓe wi'i, si tawi Aliou Ba continue chemin makko on, o arrêtaka, c'est-à-dire sosoɓe ralioto e makko. O laaɓani on hannde sosoɓe alaa leader jo ka. Ay feƴƴi Alaji Seexuna Suma, hay mawɗo nananaaɗo, alaa, alaa, alaa Basse Guinée. Alaa. Forestier ɓen ɗon, hay coordination maɓɓe on ko suka goo toɗɗaa wi'a jooni, ay mawɗo on Kindiya to e o mawɗo Conakry ga no piirude, hein, n'est-ce pas? Menen men suɓanike on goɗɗo ko ɗo wona joɗɗineede, mi sikki ko hecciyanke o joɗɗinaa. Ka on yi'aali ɗum? Si tawi on yi'aali haala non men. Soso ɓen tawa e mawɗo nananaaɗo. Ay Alaji Seexuna Suma maayi, ɓe alaa e mawɗo nananaaɗo. Ɓen ɗon hannde, si ɓe innama ƴawrugol ko ƴawrugol, si ɓe innama tipporgol ko tipporgol. Ɓe alaa neɗɗo reconnaissaaɗo. D'ailleurs, mi yewtuno e tan no feƴƴi ɗo. Min ni min en cas si mi jonnama ordre e administration territoire, mi elminay ɗi coordination ji fop. Parce que a yiyay ɗo coordination. On faami? A yiyay ɗo coordination no valida goɗɗo, oya coordination inna wonana on ɗo. Il y a tellement de malentendus entre eux. Est-ce quelque chose qui est clair et net comme poisson dans l'eau? Si tawi hannde soso ɓen taw, ɓe Ɓe nomi ɗo trois personnes, ma quatre. Mo kala wi wo ko kañum. Goɗɗo goo wi ko Conakry, oya wi ko Kindiya. Mi anndaa oya kadi wi ko honto. Ɗum ɗo fof o yii ɗum ɗo. La Guinée, o wonɗo arde winda ɗo, vive la paix en Guinée. Ko mbayi ma la Guinée no en guerre. Guerre won ɗo la Guinée on no ɓuri guerre on Pakistan. Ko guerre fenaande. Ko on guerre ɗo woni ton. Ay, Guinée, o ɓuttu ko wonɗo yelaade, ɗum yonay on. Ɓe seekay on vrai, vrai. Mamadi Doumbouya tawdu Guinée en e gere. O yahay o accida Mamadi Doumbouya yahay accida on e gere mum. O andi fii on nun. Guinée en jo taw no yurmi. C'est-à-dire si woni neɗɗo, si woni tagaaɗo, o anndaa ko moƴƴi e ko boni, on welaa yaadude. Ɓe inni, layifu no wondo, kono bulaw wondotaako. Ɓawto ka tawi Guinée en 95% ko bulaw ɓuri, ko ɗum waɗi, a waawataa yaadde e jamaa on. Faami? A waawataa yaadde e jamaa on, c'est des comptes têtus. Très, c'est-à-dire, hannde si mi yii jokkunooɓe Alpha Condé, hino sooƴa ɓaawo Mamadi Doumbouya, ɗum ko e bulawyaagal tawaa. Ka, hannde wonnooɓe wi'ude Alpha Condé laamoto haa maaya, ko ɓen jokki Mamadi Doumbouya no waɗa même chose. Min mi yi'i huunde ŋalɗinde lan. Mi ndaari mi tawi, sikkuno ko maninkaajo tun wa'i non. E mi sikkuno kanko soosoojo tun wa'i non. Kono mi ndaari mi tawi siga ɓe maninkaaɓe ɗo no wooda. Wallahi summa wallahi. Ay mi yi'i wulata hino yenna Alpha Condé. Mi ndaari mi tawi no woodi maninkaaɓe dugulaaɓe. Wallahi billahi. Ay mi yi'i wulata, wulata mo annduɗon on. Anndi, onon aray ko fee fulɓe ɓen tun wonɗon ndaarude actualitéji mun ɗin. A faami? Terte Binta Laali, on ko yummiraawo ronkuɗo non. Laissez tomber. Ça, c'est du passé. Min mi haalanii on taw, darotooɗon ɓaawo Doumbouya ko pullo wi'eteeɗo Julde Camara, que tout le monde connaît. Onon de on anndaa. Piiji buy no ton. Hay si tawi Mamadi Doumbouya nanta ko on noddete ɓanni, o wi'a Julde ari wolanaami ko ɓee ɗoo woli kon. Fop no reeni ɗum. C'est pas ça qui est un problème. Dans ce cas, rappelez-vous, hannde ko fewndi kon, hino hawni. Hino hulɓini. Hannde ay mi yii wulata no yenna Alpha Condé. Mi ndaari o vidéo ha. Min est-ce que ko wulata o imminooɗo hikki yeeso, soppi leɗɗe, yo are tookunu Cellou Dalein baare. Hannde ko woni yennude Alpha Condé. Ii. Kono ɓe wi'i hakke yaadetaake laakara. Vidéo on no wooda e. Tout le monde voit ça. Hannde ko on ɗon jokki Mamadi Doumbouya no yenna Alpha Condé. E maninkaɓe fof no sutii ɗum. Tout le monde voit ça. Ndaare wulata après ka Alpha Condé yalti. O wi'i, himo noddi armée Guinée on yo wallito e société civile on. Mi anndaa honno force vive, woyo ɓen ɗon tawtindir. Wallindira. Mi yi'i wulata no yenna ɗon Alpha Condé hoyreeji hulɓiniiɗi. Sabu mo jokki Mamadi Doumbouya. Moi, je vis ça, je suis étonné. Parce que c'est des personnes que moi, je n'attendais jamais qu'ils vont changer leur stratégie. Ndaari mi tawi ɗum no hulɓini. Donc, il y en a plein qui se comportent comme ça. Mi haalanii on fii nde mayde Senkun Kaba ɗo. Ɗum ɗo paralyse ni tous les communicants de RPG Arc-en-Ciel. Malgré, moi je savais que les RPG Arc-en-Ciel n'ont pas de force en Guinée. Ils n'ont pas la force. Parce que tagaaɗo, so nangaama tun o heƴi, anndu o alaa yimɓe ɓaawo makko. Marɗo yimɓe on, so nangaama, si tawi hoore tettete fere, on tigi wonta ton. Hay so woni ton, leydi ndin paralysé, économie leydi ndin bonay. Dans ce cas, hannde so ƴetti e o wi'eteeɗo, n'est-ce pas, Senkun Kaba, mi opposition on fow no wi'a, e ko neɗɗo moƴƴo. Senkun Kaba, tawanooɗo e promotion troisième mandat, n'est-ce pas? Ko kamɓe fow active no lobbying troisième mandat on. Ko ɗum anndirta la Guinée, jamaa no duwa miijitaade fota. Mais haalani on ɓurɓe ɓen, ɗaɓɓooɓe ɓen laamu e jogitiiɓe laamu, ɓurɓe ɓen, min naali fow. Kono ɓurɓe ɓen no faamondiri e laamiiɓe ɓen. Ko ɗum sukaaɓe ɓen, eɓe duwa anndude ko ɗum ɓe duwa waɗde. Hannde, mo wi'i Senkun Kaba, protocole Alpha Condé on, on ɗon ko neɗɗo moƴƴo. Haray Alpha Condé kanko on ɗum. Parce que ko on ɗon anndunoo programmeji Alpha Condé ɗin fow. Kala ko Alpha Condé marno, on ɗon hino anndi. On si tawno nun ko yiɗunooɗo Lagine, yiɗani Lagine. N'est-ce pas? On ɗon no waawno innde Alpha Condé. O troisième mandat ka fokkintinɗaa ɗo, parce que en passant, je salue cet grand homme qui s'appelle Yero Baldé. Yero Baldé. Ay Alpha Condé waɗi deux mandats. Mi sikkaa Guinéenjo, Pullo Fuuta, heɓay siga Yero Baldé. C'est un grand homme, digne fils de son communauté, de la Guinée aussi, en général. Yero Baldé, kanko e Alpha Condé ɓe neeɓidi moƴƴa. Ay mo kala no waawi suɓaade ko faalaa. Faamine, mo kala waawi suɓaade ko faalaa. Yero Baldé ɓawto ka tawi Alpha Condé fokkintani troisième mandat. O wi'i min Alpha Condé miɗo yiɗu ma, miɗo hooli ma, en gollidii ɗii duuɓi 10 ɗoo. Ɓawto ɗii duuɓi 10 ɗoo ko enen wondunoo ka opposition. Kono ay a firtii ko haalduɗen kon, min mi tawaaka e ɗum non de, mi yiltike. Ko Yero Baldé tun waawunoo engageaade yeeso Alpha Condé wi'a mo awa, ko ko fokkintinɗaa ɗoo, si tawoyii a hisoyaali, haray wonataa mi wolanaano ma. Ka, c'est vrai, min ko on tun mi yi'i no waɗi ɗum. On ɗum tun mi yi'i no waɗi ɗum. Hannde so on ndaarii, ɓe wonɓe innde ɗoo vive CNRD. Ɓurɓe ɓen hiɗen anndi ɓe. Hiɗen anndi ko honto ɓe iwri, ɓe yahi ka CNRD. Il y en a plein qu'on connaisse. Mais chaque personne a sa position. Chaque personne a sa volonté. Dans ce pays, ɓe jokkuɓe Mamadi Doumbouya ɗoo fof, ce n'est pas de personnes étrangères de nous qui sont dans la scène politique guinéenne. Meɗen anndiri ɓe gooto gooto, meɗen anndi ko honɗum ɓe gaynata. Meɗen anndi sont capables de quoi, sont capables de faire quoi. Hannde, buy ɓe sikkunoɗen wallitoto en si tawii sonja ɓeydike ka leñol men. Hannde ko ɓe woni wiide yo on soofine, yo on buyne, parce que on anndaa ko faalaɗon. Kono janngo janngo, si Mamadi Doumbouya ittaama, ko ɓen ɗon kadi waylotoo wontida e on arduɗo, parce que konngol maɓɓe ngol ɓe wi'i, wo kala arɗo ɓe yaada e makko. Ko fii honɗum Guinéenɓe ɓen jokkannoo Mamadi Doumbouya le 5 septembre? Moi, je vais vous dire, ko ko wi'i ko recyclage alaa. Recyclage on non, c'est les erreurs du passé o wonno wowlude. Parce que min mi haalani on Mamadi Doumbouya o wi'i wo ko feƴƴi kon wattata, ɗum ko Alpha Condé o wolani e Dadis Camara, c'est-à-dire les erreurs du passé ne se répètent plus. Ce n'est pas de na warugol de yimɓe ɓen, na bonnangol marɓe ɓen, ma jogagol kaari e kaari. Hannde so wattani yila scène politique la Guinée on ɓe ɗanninay woni. Et pourtant mi yewtuno on ɗum. Billahi, je vous avais prévenu. Min ni le 31 décembre 2024. Si politique on lannaali wo, pouvoir on lannay. Je l'avais parlé multiples fois. Parce que moi, je voyais ça venir. On anndi piiji ɗin no ŋaɗi e fee leydi la Guinée ɗin, parce que hooloraaɓe ɓen wanaa yimɓe gaynayɓe. Enfin, ɓe waɗaali plan pour déstabiliser. Mi haalana on, honnêteté no moƴƴi. Hino moƴƴani mokoba. Kono si ɗa golludude e neɗɗo mo wonaa honnête, chaque fois tuma o faala ma janfaade wo, ko ya prépare ko wiyetee kon légitime. Ɓawto ka tawi men humpitike ko Mamadi Doumbouya faalaa kon e plan makko on. Mamadi Doumbouya wonaa kanko woni guidude scène politique la Guinée on. No woodi manipulateur ɓe, bandit ɓe, janɗuɓe wonɓe ɓaawo makko. Hannde so ndaari ɓurɓe raɗanoode, c'est-à-dire taƴinooɓe perdi fii soutenaali Alpha Condé. E ka projet makko troisième mandat, hannde ko ɓen opérateur ɓe économique woni e waɗde programme ji goo. Ko ɓen woni waɗde, woni finansude payle, ko ɓen woni encerclede yimɓe, ko ɓen woni cible de kidnapping ji, et cetera, et cetera, dans notre pays. Enfin, je donne l'ordre. Ka tawata hannde sukaaɓe ɓen, ɓe duwaama anndude ko waɗata Lagine haa waɗa soulèvement populaire no arde. Sabu neɗɗo gooto ɓe waroyay ɗoo, ko waɗata haa Lagine memmina soulèvement populaire. Tawata pays on wona incontrôlable. On suma non ɓe yalta ɓe wara yimɓe ɓen, yi'on non ko feƴƴata e leydi ndin kon. J'ai toujours dit, min ni Mamadi Doumbouya o ɗoo alaa barki haa tawata o yaltira dans les grandes portes. Malgré ɓe sooditi yimɓe buy, ɓe waɗi manigance ji buy. On voit ça. Mais 2 ans après, vous allez voir qu'est-ce que la Guinée va produire à l'avenir. Parce que d'ailleurs, laamotooɓe Afrique ɗoo ɓen fuɗɗori Gambie, e Sierra Leone, Liberia, hiɗo yiide ko woni kon arde. Afrique ɗoo aray, taway hay France no maapi fota, no ɓe hettira intérêt o maɓɓe koy ɗoo. Anndi ñande goore mi haalanno min ni si France woni complice jiiɓugol Pullo Fuuta fii taw laamu Lagine, Afrique ɗoo ɓe dogay ɗoo. Hannde so ndaari président France on, ko ɓe ɓurno hoolorde ka. Hannde on ɗon ko wonɗo jeejude, multa, accee men wona Afrique. Tawata en ɗoo président ɓe tato haa nayo. Ɓen no wi'i France wonta Afrique ɗoo e kay kay ɗum ko ko laati. Hannde, so ndaari ko ɓen ɗon ɓuri lancude CEDEAO, parce que CEDEAO ari ko mojobere fenaande. Union africaine ari ko mojobere fenaande. Fow yii ɗum. Dans stratégie. Hannde so ƴetti Ibrahima Traoré, ɓen ɗon etike lanci ko wiyetee kon CEDEAO, hiɓe arande ko wiyetee kon Nations Unies. Annditeno ñande ɓen ɗon wi'i franc CFA kadi koko ittetee. On anndi gere no arde Afrique? On anndi gere no arde Afrique? Parce que si wi'aama hannde, franc CFA iwa e Côte d'Ivoire, iwa Mali, iwa Burkina, iwa Niger, iwa Tchad, iwa Sénégal ɗoo, ɗon anndi ɗum ɗon ko poids njano wonɗo lancanaade France, parce que ɗum ɗon ko intérêt maɓɓe. Hannde onon buy on yii ka Macron woni wowlude, wo Sénégal no faalaaɓe tournude ɓaawo ngon. Mais ko goonga. A watta arde pays goɗɗo, imposeɗaa no faaliraɗaa o, inna ko ko faalɗaa ko watta. Miɗo manditi o président Mali fewndo ɗoo, ka o anndintinni, wo France jonnataa ɓe ordre no ɓe dirigirta leydi maɓɓe ndin, non? No woniri non? Président jo africain jo jonnataa ordre no France dirigirta non. Ɗum ɗon fof, c'est des choses très normales que les Guinéens on doit, c'est-à-dire les Guinéens doivent comprendre. Hannde so yii, anndi men yewtude ɗoo ɗi fii ɗi base français ji wona ɗi installede tele Lagine ton. Men anndi ndi taw wonɓe batanaade panafricain ɓen, hay o unité force spéciale mo Guinée woni iwde ɗoo, wona unité Lagine non. Force spéciale, ce n'est pas une unité guinéenne. C'est une unité divisée pour régner. Parce que ino problème France on. Ko France addi ethnique e nder leydi men ndi. Ko France addi stratégie de division e nder leydi men ndi. Hannde ɓiɗɗo maninkaajo waawataa weltanaade Sékou Touré parce que vous n'avez pas honoré Sékou Touré. Sékou Touré avait dit la Guinée, c'est un pays souverain et indépendant. On dit non à la France. Hannde ko honno Français jo wonirta première dame dans notre pays? Tawata fof no reeni ɗum ɗon, goɗɗo susta wolde. A wolay tun, ɓe natti a insulté le chef de l'État, tu es vendu, tu es acheté. Mais comment on peut nous dire aujourd'hui que la Guinée n'a pas de camp militaire français en Guinée? Mais la première dame, elle est française. Mais ndaare Afrique ɗo, ko hombo France walli développé? Mais imaginez, hannde si Côte d'Ivoire wi produisana e hoore maɓɓe cacao maɓɓe on, à partir de maintenant, cacao maɓɓe on ko Côte d'Ivoire ɗon produisete. Regardez, Alassane Ouattara fuɗɗike yewtude. Faami? Alassane Ouattara fuɗɗike yewtude. O wi'i, camp français ɓurɗo njanɗude Côte d'Ivoire, ko ma France piliya bagage ji maɓɓe ɗin ɓe kita. Ɓe inni, an kadi Alassane Ouattara, ko ɗum faalɗaa men waɗde? O inni, oui. Ihi. Parce que Alassane Ouattara no anndi, si tawii o raɗaaki France, Ibrahima Traoré no waawi waɗde force de résistance telen Burkina, ma Mali, ma Niger. Ɓe frappe Alassane Ouattara parce que n'oubliez pas que Alassane Ouattara ko faalaaɗo waɗde quatrième mandat. Lui, il peut plus parler de la démocratie. Alassane Ouattara hannde ko no mari ko wolana Côte d'Ivoire. Qu'est-ce qu'Alassane Ouattara peut dire à un Ivoirien? Qu'est-ce qu'Alassane Ouattara peut donner à Ibrahima Traoré comme conseil? D'ailleurs, lui, Alassane Ouattara, c'est un dictateur. Hannde non ko ɓe faalano la Guinée, hara ko siga Alassane Ouattara heɓeten, Alpha Condé, hara ko yo laamu haa o maaya. Eh, mais vous voyez, c'est pour cela je dis, innene wata associé de Alpha Condé waɗen gere. Parce que Alpha Condé ko faalaaɗo wawde wa Alassane Ouattara. Laamu haa maaya si goɗɗo goo laamu. Mais l'Afrique ne peut pas être comme ça. C'est quelque chose de très grave. Mais bon, ɓe militaire ɓe arɓe ɗo, en faami, wano Ibrahima Traoré, wano Assimi Goïta, wano Tiani, ɓe ɗo no moƴƴani Afrique, surtout o mo Tchad ɗo. O mo Tchad, ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, c'est quelqu'un qui a compris la France. Ɗo anndi o mo Tchad, ɓe wari baaben makko, France no sikkude o anndaa fii ɗum. Kono ñande o wi'unoo non à la France, ɓe faalano résistude. O wi'i, awa si on sikki ko ko waɗɗon kon baaben an waɗoton, on wattaa ɗum ɗo. Hannde sukaaɓe Afrik ɓen duwaama waawde moƴƴinande hoore mum otooje. Sukaaɓe Afrik ɓen duwaama waawande hoore mum waɗangol laayi mum ɗin. Sukaaɓe Afrik ɓen duwaama hannde développangol hoore mum, ƴettana hoore mum décisionji fii continent africain o. Ça, c'est normal. C'est normal. So e Mamadi Doumbouya dewde ɓe o ari, o bayanuno projet ji buy. Kono a yii mo huli fii ta France lâche mo. O inni non, kanko, il est là, il est panafricain. Et tout le monde a compris que Doumbouya n'est pas panafricain. Président ɓe ɓe woni collaborateur ɓe ngandini mo, il n'est pas panafricain. Hannde si tawno la Guinée no marno ko wiyetee ko résistance, soulèvement populaire, hara ɗum no ɓaawo Aliou Bah no. Wallay billay tallay la Guinée wonayno libre. Militaire jogo arayno ƴetta engagement direct. Mais hannde ka tawi Aliou Bah nangaama, sokaama, o anndi ko on to opposition heɓi faiblesse. Ko ka Foniké Menguè waɗa ɗon porté disparu. Une grande faiblesse. Ɗum ɗum ko erreur njano. Mal de stratégie. Foniké Menguè, ko huunde wootere o waɗi erreur. Faami? Il devait pas accepter d'honorer Sékou Touré dans ses engagements. Min ko nden huunde ɗon tun o waɗi ko tawata metti lan ko a inni wo Sékou Touré, c'est un père fondateur. C'est-à-dire Sékou Touré, il faisait un petit malin dans son histoire. O yaha o ina o wontida e Français, ley hara ko Français wona non wolede la Guinée. Si tawno non Sékou Touré, hara o wonano complicité Français, la Guinée heɓayno langue nationale woleteɗo hara ko on tun wolteno, hara na Français. Min ko la Guinée tun mi yi'i no woni indépendant et libre. Tawata ko langue français haalete e leydi ndin. Tawata la Guinée alaa ko wiyetee ko langue nationale, comme le Sénégal, comme le Gambie, comme, c'est-à-dire, avant que la France quitte, hari ɓe waɗi la Guinée monopole. Tu vois, hannde Guinéenjo alaa ka waawata yewtude faamodira hara Guinéenjo fof nanay. C'est pour cela, c'est-à-dire, France installe malhonnêteté yagal avant yo ɓe quittude. Sékou Touré faisait semblant qu'il n'est pas avec la France. Mais comment Sékou Touré a accepté dans ses analyses? Parce que les pères fondateurs devaient imposer que la Guinée doit avoir une langue nationale qui était composée par toutes les ethnies. Mais Sékou Touré, pour longue histoire, lui-même, il avait un intérêt. On faami? C'est-à-dire, intérêt makko ngari ko divisugol fii taw iwu kanko kadi ka laamu. Et il était accompagné par certains Peuls que beaucoup de personnes ont reconnu dans l'histoire. Hannde, si tawno non jamaa on faamuno, ɓe waɗi soulèvement populaire ɲande Aliou Ba nanga, o feƴƴataano ka commandement de la gendarmerie. Mais, hannde ko ka appel wona woleede, c'est-à-dire e wi'ugol non, kanko wata o soke, voilà, mais c'est trop tard. Hannde Aliou Ba ko ɓe woni wi'ude ton, a yi'i, yimɓe Gine ɓen, ko yimɓe lâche ɓe, ɓe wonanaama, terto, yaltir ni, ko ni guerre d'État, tu vois. C'est-à-dire lui-même, on est en train de paralyser son cœur. Pourtant, j'avais dit aux gens de savoir une chose. Hannde Aliou Ba fotuno ka fokkiti ɗon Gine. Opposition on fop waɗa forte moyen ɓaawo makko. Waɗana mo garde, jonna mo otooji. C'est-à-dire haray ɓattagol Aliou Ba welataano fii. A faami? C'est-à-dire si Aliou Ba heɓuno ɗum ɗon, hara kadi quatre réseaux naturels on fop no ɓaawo makko. Wallahi billahi tallahi ngol laawol ngol o fokkitanno ɗon, soulèvement populaire wonayno ɗon ɓaawo makko, c'était de jamais vu. Mais bon, peut-être l'avenir nous dira que Aliou Ba qui il est. Bon, revenons dans notre pays, ko tawata no yurmi vrai vrai. Faami? No yurmi vrai vrai. Ko woni kon feƴƴude la Guinée. Donc, rappelez-vous, hannde planji décida ɗin ka leydi men. Planji hulɓiniiɗi. Planji hulɓiniiɗi contre toutes les communautés. C'est-à-dire, ndaare taw, sokaaɓe ɓen ka leydi men. C'est-à-dire, c'est pas seulement ciblaaɓe ɓen, mais wona ɓen nanngeede ni. Anndi buy ari no sikkude ko régimeji maɓɓe wowɗi ɗin. Wano oo ɗoo, mi holla mo o suka ɗoo, que je vais montrer ici. Un jeune. Tawooɓe hannde no yurmini vrai. Sukaaɓe buy no tawa e complicité Mandiang Sidibé. Ka 700 et quelques milliards détourna. Tawɓe buy no reeni ɗum. Onon non sikkude fereeɓe mon alaa e ɗum. Hannde kadi woodi sukaaɓe kaptaaɓe naɓaa ka haut commandement de la gendarmerie. Nanga, parce que hannde, e hay ƴettunooɓe mbuuɗi, wiino waɗande CNRD campagne, ñaami ɗi, waɗaali campagne on, ɓe no tigi no kapteede. Nange naɓe ka haut commandement de la gendarmerie nationale. On a vu ça avec des preuves en appui. Hannde no woodi sukaaɓe fulɓe buy, ɓe mi haalanta ɗoo, tawaaɓe e ngal axe one. Wallahi ɓe nangay on, ɓe naɓa ɓe soka. Hono ɓe nanganta on? Parce que on wi'i kala jonnuɗo on, on jaɓay ñaamon ko geɓal mum. Jooni non, ko woni on annda, laamu soori alaa partenaire, alaa ami, alaa programme de reconnaissance pour leurs intérêts. Hannde sukaaɓe buy waɗi ɗoo contactji, woɓe waɗde campagne pour la paix fii leydi Lagine ndi. Ko paix on mbo wonɗo wolde fii mum. Lagine alaa en guerre. Lagine guerre wonɗo ɗon fof, c'est une guerre d'intérêt. Ko ɗum wona piraneeri. C'est pas une guerre de développement, c'est pas une guerre de la démocratie. C'est une guerre d'intérêt qui se bagarre en Guinée. Dans ce point, j'ordonne. Annditon. Ko ɗum waɗi hanki si mi wi'i, ka Mandiang Sidibé sokaa ɗon, buy no duwa ƴettude leçon. Hannde ko partiji politique ɗin. Janngo si ɗin partiji ɗon feƴƴi ɗon, anndi kon ɓe arante. C'est ça que vous devez comprendre. Accompagner un malhonnête, tu seras un malhonnête. C'est tout. Hannde pays on, buy e mon hino no faamini no wonani ka. Janngo, janngo non si on keɓɓaama, ko mbo wonanta on? Parce que hannde si a yii, depuis Mandiang Sidibé nanga, hay gooto wowlaali. Foppu no tori Alla, Alla yo won ton. Ɗoo le buy kadi no yolli. Fii honɗum waɗi si mi wowli? Min si innama détournuɓe ɓe. Ɗen anndi no woodi siɓɓe men ɓe dossierji mum naɓaa ka CRIEF. Ay ɓe gaynaali ɓe gollitirde. Ay ɓe gaynaali ɓe waɗirgol serviceji maɓɓe ɗin. Ɓe inni yo dossierji maɓɓe ɗin classé taw. Goonga ka fenaande. Dossierji maɓɓe ɗin naɓaa ka CRIEF. Ɗi classa haa moƴƴi fewndo dossierji maɓɓe ɗin no ton. Awa si ɗin dossierji ɗon memminoyte, opposition waɗay. Maray ɗum ɗo mali to ɗon. Usmaani Gaawal e Mamadi Dumbuya ɓe lancoyay. Vrai. Ɓe lancoyay. Ɓe lancoyay moƴƴa. Kono non mi alana on ɗo. Min mi supportoytaa mo goy. Kanko Usmaani Gaawal. Kala kadi pullo supportoyɗo mo, a lo'oya yeeso goy. Maru ɗum mantoɗaa. Few waɗi si mi alan ma ɗum. Mamadi Dumbuya ko ma o heɓa opposant jo mo waawata yaadude ka élection ji makko ɗi o faalaa. Opposant jo wonanɗo mo complice. Bon, fii on mi faaltaake yewtude ɗi secret ji ɗo, parce que ɗi no hecci buy, buy faamataa ɗi. Mais Mamadi Dumbuya e Usmaani Gaawal ɓe ukkondiroya, Usmaani Gaawal heɓa ko wiyetee kon exilé taw. O yaltina mo ay leydi ndin, kono hara ɓe faamondiri ley. Usmaani Gaawal artoya fii ko innetee ko code populaire. Hara o wi'oya kanko, bon, il est revenu, o dartoto Dumbuya. Ko mi toroytoo non yimɓe ɓen, c'est d'être très vigilant. Parce que ko bataille ton ɗon kon ɗon, ko fenaande yaltoyta. Ça ne sert à rien. Ɗum ɓe waɗi ɗum e programme maɓɓe. Mamadi Doumbouya, comme vous le voyez, il est porté candidat comme ils le disent, si rien ne change. Mais ce qui doit venir à l'avenir, beaucoup de personnes doivent noter. Kamɓe ɗon, ɓe aroyay divorce. Divorce maɓɓe on, c'est dans leurs intérêts. Kono ko compliqué aray Guinée. Ko compliqué, ko njanɗi aray Guinée. Ko ɗum waɗi min le 31 janvier, hiɓe décidi liɓugol partiji politique ɗin. On faami? On faami? C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya, son objectif, c'est de se faire légitime, hein, par des électorats. Wona ko Guinée votani mo, o laami. Comme ça passe à Tchad, comme d'autres. Mais enfin, Guinée ɓe wata faamude ɗum ɗon. Mais de toute façon, ça peut changer. Faami, ça peut changer. Enfin, ko ɓe planifié mi woni on yewtude ɗo. Ousmane Gawal sera le candidat contre Mamadi Doumbouya. Jama on non, si nanoyi ɗum ɗon, mo kala e weƴu ka mum, parce que haray ɗen andi ko ɗum fokkitana. Ko ɗum waɗi si ɓe wi, parce que pour eux, c'est fini pour les partis politiques. C'est fini. Parce que résistance alaa. Enfin, si ɓe créé ɗum ɗon, ko ɗum woni o céracle, o innugol waɗana e hoore mum, yaay waɗana hoore mum ko wiyetee ko congrès, joɗɗina représentant ɓe. Ko fiyan Ousmane Gawal fait ses fonctions politiques, Mamadi Doumbouya n'interdit pas. Les membres du gouvernement n'interdit pas. Et pourquoi Ousmane Gawal prend des propos soutien au sein de CNRD, il n'interdit pas? C'est parce que tout va changer. Ko ɗum waɗi min non, dans l'année 2025, chacun doit savoir ce qui va être. Faami ne? Ko ɗum doit ɗon anndude hannde planji buy no décida si jama o wattana lila ɓe jiiɓay polooru ndu. Ils vont tout mélanger. Hara tout, c'est-à-dire c'est dans les guerres d'intérêt. C'est dans les guerres d'intérêt. Bon. Enfin, no feƴƴude e yimɓe buy, ko ɗum waɗi hannde ko Senkun Kaba maayi kon, RPG paralysé moƴƴa. RPG sonjoto. Communicant ɓe maɓɓe ɓe lettoto e ɓe relasay. Parce que Senkun Kaba en, hari mo jonnude renseignement ji laaɓuɗi. Kañum communicant ɓe CNR, RPG Arc-en-Ciel ɓen. Senkun Kaba, hari c'est un homme très volonté qui soutenait leurs communicants. Kono hannde ɗum ɗon woni ko waɗa terminé, c'est-à-dire fii Senkun Kaba lanni. Mais rappelez-vous, hooreeɓe wonnooɓe wallitaade Alpha Condé ɓen fof no ɓe reñira, ɓe yaari gooto gooto. Gooto gooto ɓe yaari. Hannde ndaare ɓe jokkuɓe Alpha Condé fof e fii o troisième mandat. Sina yawɗo kaso wo, ko yawɗo prison. Si na yawɗo prison wo, ko doguɗo leydi woni exilé. Dites-moi, neɗɗo gooto pet, wondunooɗo e Alpha Condé mo jokkaali Doumbouya wonɗo Conakry. Est-ce que on no wooda? Est-ce que on no wooda? Neɗɗo gooto pet jokkunooɗo Alpha Condé fii troisième mandat, tawɗo on ɗo wontida e Mamadi Doumbouya, haalanan ko hombo. Waɗɓe ɓen ko boni ɓura bafoy. Ko honɗun woni bafoy waɗaali ɗo? Kono ɓawto ka tawi ɓiɗɗo bafoy on no ɓaawo Mamadi Doumbouya, bafoy sokaaka, hannde o waɗaama ambassadeur ka. No fof no anndi. Fabu Camara, alaa ko on geraali ɗo kidnappugol yimɓe. Tout le monde connaît cette histoire. Mais Fabou Camara, est-ce qu'il est parti en prison? Sidi Souleymane Ndiaye, qui était procureur, qui condamnait les gens. Hein? Honto woni? Hay gooto. Albert Damantan Camara, il est dehors parce qu'il est dans l'esprit de CNRD. Hein? Bantama Sow, doguno ɗo ɓeyni ɓe jatta e mo e galleeji ɗin. Il est parti. C'est-à-dire, kala wondunooɗo e Alpha Condé fii troisième mandat, tu vas partir. C'est qui ça? Allô? Alpha? Grand P. Ah, comment tu vas? Grand P, tu es à Londres? Bonsoir, ça va? Tu vas bien? Tu es où? Tu es où? Tu es où comme ça? Tu es à Londres ou Conakry? Tu es à Londres? Ah, tu es un grand ambassadeur, hein? Ah, courage, grand P. Ça va, ɗo la e direct, mi nodditay on. Merci. Alpha, on se capte. Oui, là, je suis en direct, je vais t'appeler plus tard. Ah ouais. Grand P ni, c'est mon ami. Grand P, Grand P no Londres. Ala. Et vous voyez, on a Grand P. Grand P, c'est mon ami. Il est bien, il n'est pas mal, hein. Mais donc, rien du tout, c'est bientôt. Et Grand P waɗa e album makko on. Quand même, moi, pour son handicap, comme il est handicap, c'est pour cela que je parle plus de lui. Mais quand même, vous savez l'histoire. C'est pas mal. Bon, chers Guinéens, rappelez-vous que hannde ko duwaɗen batanaade kon, c'est pour notre pays. Nous ne sommes pas contre personne. Et beaucoup de personnes aussi ont décidé de prendre leur destin. Menen meɗen mari contact ji amen ɗin. Grand P, c'est une grande personne que beaucoup de personnes doivent soutenir. Donc, doit mo wallitaade, surtout fii album makko on. Vous voyez, il est en train de faire de grandes démarches pour que yo piiji ɗin marche. Grand P, il fait ses trucs. Tu vois, fow no doit mo wallitagol, soutenir mo, ber ko waawi kon quoi, surtout, voilà. C'est un bon gars, Grand P, il n'est pas mal. Bon, revenons sur d'autres choses. Pays on, buy no doit faamugol, sont pas des ennemis. Mo kala no jogiti lobbingo e mun to so koy koy. Ino gollirde ɗum ɗon. On faami ne, Grand P no Londres. C'est bon, c'est pas quelque chose de grave. Moi, quand même, juste qu'il pense à moi, son manager, il m'appelle, ça me va. C'est pas mal. Mais je vous disais que ce qui passe dans notre pays, c'est déplorable. No mettude yimɓe ɓen fow. No, woɓɓe no wolude, woɓɓe kañum kadi no ndaarde no daɗira quoi. Fii ta naatu e problème. Tu vois? Buy no soutenude ɗo piiji goy ko fii ɓe alaa feere. Ko fii ta piiji maɓɓe kalu e pays on ton. Ko fii ta piiji maɓɓe ɗin baaro quoi. Ko ɗum tun maa ɗum buy, buy no ton. Hiɓe reeni piiji ɗin, mais ils n'ont pas le choix. Parce que hannde, so ƴetti wano culture on, a tawa hino yurmi. Vrai, vrai. Hannde so ndaari wano culture Lagine on, fuɗɗori concert ji ɗin, naɓi événement ji ɗin, a tawi tout est bloqué, e on faami. Kono min, problème an on, min mi waɗana gooto ethnie. Non, on abboto, on yi'ay album makko on. Ka album makko ton, artiste ɓe buy no coopérer e projet on goy, des artistes internationaux. A yaɓi Fatako no poser projet Grand P. Et il y a beaucoup des artistes. Mais Grand P en personne, il va faire un album. Qu'est-ce que vous pensez? O waɗay album de. Ah ben, il va faire un album. On sikkuɗo. O waɗay album de, mi anndaa non, si on heɗoto, si on heɗotaako. Ɓaawinay, il va faire un album. Album international. Ka tawata artiste ɓe buy no ton, mi sikki hay Fally Ipupa, Sidiki Diabaté et d'autres. Il y a plein des artistes. Ala, ɗum na, ɗum c'est des actes culturels, na huunde wonde grave ça. Kono waɗi, ɗum na hay fuy non. C'est-à-dire tout est possible. Tout est possible. Alors, voilà, ça nous reste ici 20 minutes encore. Comme je l'ai dit, les directs sont augmentés de 2 heures de temps. E fono duwa faamugol hannde, combat men on, ko rassemble-gol Guinéenɓe ɓen pour que yo neɗɗo gooto meɗen laamu. Hannde lan faalaa anndude ko honno gerdeten haa luttuɓe ɓen fop, Lagine fop wona ɓaawo pullo gooto. C'est-à-dire, aujourd'hui, c'est le seul analyse que min mo mi woni tappude. Hara sago an, fop en waaway influencude leydi ndi fop. Kala Guinéenjo ko o jeyra dans les quatre régions naturelles. Wona ka hakkille makko, ko fii pullo laamaaki, ko ɗum haɗi leydi ndi yaara yeeso. Hannde, c'est le seul chose que je me bats, fii yo Guinéenjo faamu. O faami? Hannde, si mi lanndike on on idée, vous avez quelle idée à nous donner? Enfin, ko waaweten waɗugol, hara kala neɗɗo jeyaaɗo Lagine wonay ka expérience makko e jaa ko fii pullo laamaaki, ko ɗum haɗi Lagine yaara yeeso. Fii on waɗi si mi wi'i ɗum, e si mi ƴetti exemple on e Ousmane Sonko, hari base njano hino ka wi'etee ɗo Casamance. Casamance ko région. Arno ɗo haa hay lutteurɓe maɓɓe ɓen, waɗooɓe ɓen bore. Ari hay artisteɓe maɓɓe ɓen. Ari même les grands footballeurs. Tawi ko yo région o jeyaa. Ɓen tigi watti wi'ude, ko fii honɗum menen men tawetaake e administration on? Ko fii honɗum menen men laamotaako? Tawi hay Balla Gaye en, buy e maɓɓe tawi no woni influence e mum. Mais dans ce sens, je me demande, hannde ko honɗum waaweten waɗugol hara Lagine fap wona e ɓaawo leaderjo pullo gooto? Faami? Ko ɗum ɗon hannde duwaɗen imposude, parce que en anndi si en waawaali ɗum ɗon tun, ɓe waaway manigansude. Mais acte men on kadi ko ma posiren mo avec une expérience. En mi miɗo sikki moyenji ɗin no duwa. Parce que il faut savoir que hannde ko duwa kon, a wata wonde ne. Awa sattay. Ay min ko mi sikki tun. Ko si ɗum ɗo waɗi, si waawa wonde. Aliou Ba quand même, lui, sa ndaari ay partiji makko, parti makko on, comment il a installé, et quand même c'est bon. Mais hannde ko ma do ndaaren ko honno ɗum ɗo wata wonirde. Ɗum ɗon non, hino waawa wonde e wonangol ɓe volontaire. Parce que hannde piiji men ɗin no saakaade goy. Piiji men ɗin no saakaade vrai vrai. Na fii fini ma fini. Goɗɗo wata wi'ude fii goɗɗo lanni. Ɓe wi tant que tagaaɗo no wuuri, y a l'espoir. Hannde gooto miijotono ko Alpha Condé ittete laamu. Janngo, janngo, goɗɗo no waawi maƴude itta Doumbouya. No waawa kadi ronka wonde. Mais c'est pour nous que je parle. Kono no waaweten gerdude, hara Lagine fop annday ko pullo laaman ko ɗum haɗi marsa. Moi, c'est la question que j'ai posée. Faamine? Ko ɗum ɗo woni ko wonɗen lanndagol. Parce que hannde, a nanay ɓe, mi yiyay ɗo buy no waɗa panelji no yewta no inna. Ii, ko fii o ɗo waɗaali ɗum ɗo, ko fii o ɗo waɗaali ɗum ɗo. Tu vois, non? Il dit ça. Tu comprends? Donc, hara non, ce n'est pas le cas. Pour moi, ça doit changer dès maintenant dans tous les plans. Parce que si tawi hannde kamɓe ɓe waɗirde en campagne wi'ugol ko fii ɗum ɗo malentendu, voilà. Pourquoi pas Sofen Peul? Ko ɗum ɗon wonno waɗireede campagne. Maintenant ɗum ɗon ko ma yaltine au plan national et international. Parce que neɗɗo on, ko maa heɓa taw influence, tawoowo sa wowlii mo tun, a waaway captude kala nanɗo konngol maa ngol annda way. Ɗum ɗoo ko wonɗaa ko wolde no yaadi e ƴiyal. C'est quelque chose de clair et franc. Mais si tawii hannde, impossible, impossible, impossible tawata taw région gooto yaltataa piirana en fii en heɓu ko faalaɗen kon, si na hara ko ley, taway no satti seeɗa. Ko ɗum waɗi min ni on, raɗagol Dumbuya ngol ko misère. Tampere nden waaweten noddude. Sonja on. On anndari ko fii courant piirete Conakry. Jooni non ko ɓuri courant ari, ko wi'etee ko tampere heege. Ngen heege ɗon non, na enen addi nge, parce que si luttuno e commerçant ɓe men ɓen, ɓe jaɓataano ngen heege ɗon waɗa, fii ta en gaño. Kono hannde arii ka tawata, on faami, arii ka tawata. On faami, arii ka tawata. Hara hay si tawii on imposaaki, hewtii ka imposotoɗen enen tigi e marɓe goɗɗum e faalaaɓe wonde e leydi Lagine ndin. Hannde so ndaarii, ministre ɓe fulɓe buy nomaama. Pour moi avant, wallahi mi sikkayno si pullo Fuuta woni ministre de la sécurité, haray no ɗon pullo daɗi, wallahi ari lam. Mi andi mo kala ino analysirta en. Mi sikkuno hannde wano exemple. Si innaama Bassirou Diallo, ministre de la sécurité. Mi yaali ñalaande nde mi welti. Wano ñande Bassirou Diallo nomaa ministre de la sécurité. Kono mi yaali ñalaande nde mi moni, ñande mi Bassirou Diallo no wi'a, wo si tawi fay ɓen ferike policier ɓen kaaƴe, ɓe yottoto. Ɗi ñalaaɗi ɗiɗi ɗo no seedaninmi. Min gaa ko Baaru waɗa kon premier ministre, ɗum fof ŋalɗinaa lan. Ko Ousmane Gawal nomaa kon fof, ɗum ɗo fof ŋalɗinaa lan, parce que miɗo anno démarche ji maɓɓe ɗi. Mais Bassirou Diallo, wallahi mi sikkaano on ɗo wonayno ministre de la sécurité. Tawata pullo nangete e hoore tooñe, jam waalo dallo. Wallahi mi habbanooki ɗum. Ko ɓawto ka mi yii ɗum, mi piiji ɗi no ŋalɗini lan e Guinée. Mi habbanooki kadi Aliou Ba nangete, soke, jam waalo dallo e leydi. Min ɗum ɗo, ça ne m'étonne pas, ça m'étonne beaucoup. Wallahi, ça m'étonne beaucoup. Et je trouve que no woodi piiji buy ɗi duwaɗen gollude ka terrain. Enen sukaaɓe fulɓe ɓen, ko ɗum waɗi miɗen duwa heɓugol yimɓe buy ka administration. Wonugol ka administration ko fempugol yimɓe wonɓe diir. Ɗon anndi na heɓugol tun ministre jo woni important. Parce que ministre jo bien, il représente l'État. C'est clair. Mais c'est que ko duwa kon, hino duwa. En fait, hannde la yiide piiji buy sattuɗi e an, yimɓe ɓe mi maranno espoir. Wallahi ne, si mi haalanii on fulɓe, yahooɓe conseil a Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, sa koyensi ɓe, ɓe na menen, na men politicien ɓe goy. Wallahi. Sa wolanii ɓe goonga, ɓe na menen, na men politicien ɓe. Pourtant, ɓe yadde Doumbouya, ɓe jonna piiji responsable ton, hiɓe golludude. On faami? Mais, kamɓe kadi yo ɓe anndutu, ɓe yimɓe wonɓe piirude fii yo pullo laamu. Ɗum kasa hannde pullo laamu ɗo hara nga wonta hay directeur. Ɗum kasa pullo laamu ɗo hara min tigi, mi ardotaako fuu e ɗum. On sait pas, matin comme soir. Mais hannde ndaare ko piiranɗen duuɓi 15. Ɓee ɗoo ari e nder duuɓi 3, e lebbi 3, ɓe faalaa waɗde ɗum fus. Min ɗum, si mi miijitike fii ɗum, mi taway no metti quoi. Miijitee 15 ans de combat. Alpha Condé tun 11 ans. Dadis Camara e wonɓe ɗon ɓen, c'est-à-dire 15 ans de carrière. Ɓee ɗoo ara e nder duuɓi 3, lebbi 3, ɓe inna ɗum ɗon fow ko fenaande. Kon ko waɗɗon ɗon fow ko fenaande, mayɓe perdi, ko refondation, avant-projet, constitution, point barre. Famine. E mais ndaari ɗum ɗon e hoore ma. An piiranaa huunde duuɓi 15. Goɗɗo yaltaɗaa pan, hocca lanɗo on. Ara, o ina ma tawan ka gaño leydi mo raɗu ma. Yi, a duwaaka wonde ɗo. Sa woni ɗo ko prison yahata. On voit ça. Et puis, ça réussit, hein. Jooni e nder on 15 ans ɗo, an ko waɗɗa ko fof ɗo ari innima e nder duuɓi 3, lebbi 3. C'est zéro. Et puis, a mara droit wowlugol. Je trouve que ça fait mal. Ça fait trop, trop mal. E hannde kadi sa wowli, ɓe inna ma no. Gabon, ta on hoolo on ɗon nan. On mo Gabon ɗon, wata on hoolo mo. Min militaire jo Afrique ɗo. Militaire jo Afrique ɗo, mi wataama hoolaade. En tant que a organisaali élection jonnuɗa laamotoɗo on. Militaire Afrique ɗo, min rewa militaire Afrique tun koy. Hay militaire jo Guinée. Min Dumbuya yaggini lan e kala wawɗo an hoolagol militaire jo. Min, mi hoolaaki militaire jo de. Wano Gabon ɗon, partiji politique goo wi'uno ɓe tawaaka fii yo refondation waɗu. Min, o militaire jo Gabon ɗo, min mi hoolaaki mo. Min mi yaali militaire jo mo mi maranno espoir, mo mi hoolino ɓuri Mamadi Dumbuya. Wallahi billahi tallahi. Min mi hoolaaki on mo Gabon de, si naara o organise élection, o wi, bon, mi organise kaari ƴetti, yi en passage de service waɗi. So waɗi ɗum ɗon, haray miɗo waawi hoolaade. E, annda mari ko hoolora militaire jo Afrique ɗo. Ibrahima Traoré, on alaa ko hoolaali. Tchiani, on alaa ko hoolaali. E kombo, hombo marɗo mo hoolɗo? Min mi hoolaaki militaire jo hay gooto. Dadis Camara. Min e Afrique ɗo, ayna yo mi fenu. Militaire ɓe ƴettuɓe laamu ɓen fap. Alaa mo mi hoolino ɓuri Dumbuya o. Ko ka mi yi'i ɗo no waylito tun, no waylito. Mi jooɗo mi na, i, ko woni waɗde ɗum? C'est lui qui fait ça. C'est lui qui fait ça. C'est-à-dire, ça m'étonne même. Mais bon, hannde buy no wolde fii Aliou Ba, en fof ɗen maapi fii makko, hiɗen miijo fii makko, tu vois, et ça, c'est dur. Mais na ɗum ɗo ɓuri ay e sattude, ko woni kon arde kadi yeeso. Ko nden tori Allah ballal, yo Allah on wallu en, no waawen sortorde e ɗum ɗo. E nder o 10 minutes sakkitiiɗo ɗo, mi okka ɗo yimɓe ɗiɗo parole. Kamɓe kadi ɓe ndaara si tawi no woodi ko ɓe waawata yewtude. Waɗana on ɗo numéro ko waawata noddude. Kala faalaaɗo intervenir fii ɗum ɗon. Faami terte, na fii CNRD wonaa ɗo. Anndi onon on sendira so be sama kala. CNRD wonaa état. CNRD c'est un mouvement. Faamine? C'est-à-dire ta on wa'u wa yimɓe wa'uɓe wa RPG. Faami? C'est-à-dire anndite CNRD wonaa huunde nde tawɗaa e parti politique. CNRD ko ni ari imposori e hoore ma. Faamine? Donc CNRD e CNDD fof ko gootum. Faut pas prendre acte sikka e CNRD c'est un parti politique. Non, na nokku ka arata adhéra. Tu n'es pas militaire. Senndidire so be sama kala. Hannde kala yawɗo CNRD ko esprit won ma wolande fii mum. Mais vous voyez ce que je vous parle. Taw ƴettu CNRD comme un parti ou bien quelque chose de légitime. Na ɗum wona wolede ɗo fii mum. Donc, voilà, il y a des appels manqués déjà qui sont là. Oh là là. Yurmi ɓe. Ni, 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 may ɓe perdi ko ɗum wona wolede. E ɗo ko ɓe saralon ni. Ok. J'ai reçu d'ailleurs trois appels manqués. Mais juste, je vous rappelle, hein, c'est pour 10 minutes. Voilà. Allô, assalamu alaikum. Aleykum salam, Faye Sall, jaaraama. On jaaraama ɗon e janno ɓeynguure. Janno o to fof. Alhamdulillah. Hannde ko honno yiiruɗon fii ɗi programme ji Lagine? Bon, programme ji Lagine ɗi, anndi Paykun Saare ko ɓe innata kama kon laamu alaa musiɗɗo. A anndataa laamu alaa musiɗɗo haa kotiraawo ma ara e laamu. Ko an mo attinoɗaa wondude on, ko an wattoto warde. Ye. Laamu ko non wiyetee, laamu accaa hay neene ma, hay neene ma jibinɗo ma on, so worondire laamu tan ɓe ndaara e feere no ɓe pottinira on. Dumbuya no min no laaɓani mi poy, Dumbuya organise élection. Ko woni ɗum no yimɓe ɓen eɓɓiri non, wonaa no laamu yaarata. Laamu Gine ɗoo, yimɓe ɓen sikkay ko Gine jogii laamu ngun, kono wonaa Gine jogii laamu ngun. Ɗii sociétéji bossi ko ɓe jogii. Kala mo ɓe wi'i ko o gañotoo, sa faalaa hay si gooto wootanaani ma har. Si élection waɗaama, ko an innetee, ko an gañi. Kono ko wontuno yimɓe ɓen eɓɓiri non, ɗum no yaawu witi, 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 fir, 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 fir. Non, non, non. Non yaawirtaano. Dumbuya, yimɓe ɓen sikkay tan, ko Dumbuya organisa élection. Min no Dumbuya kadi présentotaako kadi. Ko honɗum holli on Dumbuya présentotaako ton ton? Anndi non men. Mi haalanama. Anndi ɓe inni, ko maa o eɓɓinda, o anndi, Dumbuya présentotaako, ko maru non ka haala ɗoo kadi. Hatta o présento. Hatta o présento, Amara Camara wi ko candidat, Ousmane Gawal wi ko candidat. Eey, ko ɗum innetee, haa tuma hewti, o ɓe sikki ko ɓen haali. Jooni non, janngo e janngo, so yaltoy ɗon, o wi'i kanko ko ɓen haali ɗum. O wata wiide goɗɗo wata haalu ko miiji ka. O waawi de wi'ude tan o woldu ngenndi am, parce que buy wowli ɗo ko faalaaka nande, o nangi ɓe soki. Sénégal ɗon ɓay ko ɗon wonɗa. Yimɓe Macky Sall ɓe innaani Macky Sall présento. Mi sikki Macky Sall hay huunde haalaano. Wonaa o deƴƴuno haa dernière minute o wi'i o présentataako ka. Awa ko non o woni waɗde. Kono no yimɓe ɓen eɓɓiri Gine non, Gine wonaa no yaarata. Gine, Dumbuya organisa élection. Yimɓe ɓen sikkay ɗum, a mi nana enen na Dumbuya ne jogii doole, Dumbuya alaa doole. Dumbuya ɓurtaa jogaade doole Kadafi. Awa. Kadafi on ko kanko ñawlayno e tubaako ɓen kaalis. Ɗum ka. A, ɓe ni ɗum kadi ko fenaande. Awa gasi, o ɓurtaa doole, alaa jogotooɗo ɗo doole haa yotto Kadafi, ko président ɓe Afrique ɓen. Kono ko ha yonde nde ɓe faalaa mo ittude, ɓe ittuno mo. Dumbuya organisa élection. Mi anndaa non hombo jonnata, kono ko kanko on kadi o présentataako. Maru non ka haala ɗo kadi hannde. Kono non, Paykun Saare, mi haalna ma ɗo huunde wootere ko innetee laamu. Si goɗɗo no ɗaɓɓude laamu, wota heedu yeeso wallaama, wonu ɓaawo. Si laamu ngun ari, an a heɓay. Kono sa heedi yeeso, ñande laamu ngun ari o, ko an attetee wareede. Laamu ko non wiyetee. Laamu liggiiɓe, sa liggodii e goɗɗo, on ari ka laamu, an sa faalaa démission, pottoɗaa fes, sinaa ɗum ko sakkitorɗaa ka ngayko. Ok. Laamu ko non wiyetee. Laamu si woni a waɗaa ɗum, ko an wattee ɗum. Ko piiji ɗiɗi, suɓoɗaa waɗugol ɗum, walla an waɗeɗaa ɗum. Hay an hannde, an e miñiraawo ma so ngardii ka laamu, an e hoore ma, ko piiji ɗiɗi. Goo, ukkoyaa mo ngayka surraa mo, walla kanko o surra ma. Ɗin tun ɗiɗi suɓoɗaa ɗin ɗon ɗiɗi. Laamu alaa famille, alaa musiɗɗo, alaa koto, alaa kaawu, alaa ɗumanti. Kono non no yimɓe ɓen eɓɓiri non, naa non yaarata. Parce que ko anndirtaa mi seede ko mi haalanta ma ɗoo ko. Kala ko Dumbuya waɗi, kala ko Dumbuya waɗi, agent de service secret américain ji ɗin no anndi. Kala ko Dumbuya haali, kala ko Dumbuya ɗaani, kala ko Dumbuya waɗi ɗoo. Hiɓe, Kombo wolani on ɗum? Landi tun. Non, non, mi waawataa ko haalande. Accu mi anndi, a annditaa lan. Anndi mi meeɗiino ma ɗoo noddude. O wayna fii ko wi'ɗon kon service américain no anndi ko Dumbuya gerata, ɗum ɗon mi humpa anndude kombo wolani on. Non, non, ko après mi haalante jooni, jooni. Anndi mi meeɗiino ma ɗoo noddude, innu ma mi oyde ɗo Médecins Sans Frontières ɗon ko espion. Ɗum neeɓi ko hay élection ji ɗi no fuɗɗi tun ɓattaade. Innu ma mi Médecins Sans Frontières ko addaaɗo, ko espion. Ummuɗaa seeɗa, ko mi anndi a hoolaaki ka ɓernde ma ka. Ɗum neeɓi koy, neeɓi mi nodduno ma ɗo. Kadi si woni a ittaani haala kan, haala kan no ko téléphone ma ɗo. Aw, gasi jooni en gaynii ɗo. Jooni non ko hombo wolani on ɗaa fii Mamadi Dumbuya on américain no jenti mo? Ko ɗo ko Dumbuya, kala ko waɗi ɗo américain ɓe no anndi. Hiɓe surveille Dumbuya no bonooru surveilliri teewu. Tawa ko teewu maraangu e nder ladde. Ko kamɓe jogii affaire o. Dumbuya organise élection e télé kadi Dumbuya présentataako ko. A sikkay non goɗɗo no soondaade ma ɗon ko woola. No hilnitaade ma. Hay gooto, ko min tun gooto wonɗo. Aɗa miɗo anndi a yejjitii la, min ko mo mi Libi on. Tripoli. Ah, Trablus, miya miya. Ah, aha, Trablus. Trablus, andu fulus. Anndi ko min nodduno ma ɗo. Intamo andi kiki. Eh, la, la, ma fi kikki tawa mi kikki kammala daɗi Libya faati tawa ma fi kikki. Libya كويس ولا مش كويس؟ لا، توا في نص نص، ما في مش 100 100، ما في رئيس، وين رئيس؟ جماعة، ما في رئيس. في رئيس مش 100 100، كون ما في رئيس. في نص نص، بس نص نص، كل واحد واحد بروحه، كل بروحه. ليبيا عنده فلوس؟ عنده فلوس شوية، عنده فلوس، لكن مش زي قبل. شغال عندي؟ يا، مش زي قبل. توا في، انت عارف، في رئيس، في فلوس. كون توا ما في رئيس. زين. 100 100. Ay, ay. Eke, tawa bon courage ko watta kon. Kono miɗa anndi ko ɓe innata kon, Dumbuya surprise ay ɗo heewɓe, yimɓe heewɓe. Yimɓe heewɓe, yimɓe heewɓe udda e hunduko mum. Awa, merci beaucoup. Ay, mi waɗi ɗo 2 heures de temps, jooni mi acciti on. Albarka. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bon courage. Merci. Bon, musidɓe on ɓe landaarude o saa'i ɗo, mi waɗi ɗo leere 2, n'est-ce pas? Comme toujours, chers compatriotes, woni ɓen kadi ndaarirde télé YouTube, fop no salmina landa sino e jam. Donc, ɓee ɗo ko Libi woni, wo Dumbuya no surveillé par les Américains. Awa, yo Allah moƴƴin, tawata hara ko non woniri. Toute façon, on verra la suite. Haray ko non woniri fow no weltana kala ka wontirɗon, surtout wonirɓe ka chaîne men YouTube. No anndirɗon non wonirɓe kadi Facebook fow no weltana. Merci à tous les auditeurs. Je vous avais pris beaucoup de time, n'est-ce pas? Que Dieu vous protège tous. Voilà. Merci beaucoup. Et ciao, ciao, Bango. Que Dieu protège tout le monde. Voilà, c'est ça la vie. Ciao, ciao. Oh, thank you. Non, mi wata ƴettude ɗo hay gooto parce que là, le temps est tellement long. Merci et bonsoir.